Tere hommikust, austatud Riigikogu liikmed! Alustame tänast infotundi ja kõigepealt palun kohaloleku kontroll. Aitäh! Kohal on 45 Riigikogu liiget ja puudub 56. Tänases infotunnis osalevad järgmised valitsusliikmed: siseminister Mart Helme peaministri ülesannetes, kultuuriminister Tõnis Lukas ja riigihalduse minister Jaak Aab. Sõna saavad küsimuse esitajad vastavalt järjekorrale. Iga liige võib registreeruda või on registreerunud üheks küsimuseks, milleks on aega kaks minutit. Küsimuse esitaja saab ka võimaluse täiendavaks küsimuseks, vastamiseks aega kolm minutit. Ja saalist, kuna meil on täna väga palju punkte, saab ühe küsimuse esitada vastavalt sellele, kes kõige nobedama näpuga on. Aga alustame pihta. Esimene küsimus on Jevgeni Ossinovskil siseminister Mart Helmele peaministri ülesannetes. Palun! Aitäh, austatud istungi juhataja! Lugupeetud minister! Esimene küsimus puudutab välispoliitilisi plaane ja tõukub teie eelmise nädala valitsuse pressikonverentsi sõnavõtust, kus te kõnelesite samuti nagu tänagi valitsusjuhi ülesannetest. Nimelt kõnelesite te seal Eesti-Vene piirilepingute kohta, mis viimane hetkel kehtiv variant sai allkirjad 2014. aastal üle eelmise valitsuse ajal. Ja järgmised valitsused on pidanud seda sõlmitud piirilepingut õigeks ja heaks asjaks ning otsinud ka poliitilist võimalust selle ratifitseerimiseks, mis erinevatel põhjustel siiani veel õnnestunud ei ole, aga siiski on seda lepingut kehtivana aksepteerinud. Nüüd teie ütlesite, et teie hinnangul sõlmitud piirileping, ma tsiteerin, ei ole juriidiliselt korrektne ja rahvusvahelise õiguse kohane lahendus. Ja minu küsimus on lihtne, kas tegemist on uue valitsuse laiema välispoliitilise suunamuutusega, mida toetab ka peaminister ja välisminister, et Eesti Vabariigi nimel, Eesti Vabariigi seaduste alusel sõlmitud piirilepingud on juriidiliselt ebakorrektsed ja vastuolus rahvusvahelise õigusega. Ja kas sellest võib välja lugeda seda, et uus valitsus on otsustanud toetada teie pikemaajalist ettepanekut võtta Eesti allkiri sellelt lepingult tagasi? Aitäh! Lugupeetud Riigikogu! Selles valitsuses 2005 sõlmitud piirilepingu osas konsensus puudub. Kaks valitsuse osapoolt, Isamaa ja Eesti Konservatiivne Rahvaerakond, on seisukohal, et see piirileping ei ole kooskõlas Eesti Vabariigi sünnitunnistuse ehk 1920. aasta Tartu rahulepinguga. Ja sellest tulenevalt ei ole ka konsensust selle 2005. aastal allkirjastatud, isegi ma ei ütleks, et sõlmitud, vaid allkirjastatud lepingu ratifitseerimisega edasimineku osas. Aitäh! Aitäh! Jevgeni Ossinovski, täiendav küsimus. Aitäh! Teine küsimus valitsuse plaanidest puudutab kodakondsuspoliitikat ja koalitsioonileping lubab anda Venemaa, Ukraina, teiste riikide kodanike siin sündinud lastele ja lastelastele kodakondsus, kui nende vanemad on Eestis alates taasiseseisvumisest elanud. Minu hinnangul väga mõistlik punkt, mis ka mõningate modifikatsioonidega oli kirjas ka eelmises koalitsioonileppes.
Tollal see ettepanek seaduseks ei saanud, kuna IRL muutis selles osas meelt ja ütles ühel hetkel, et ei toeta seda. Ja Seeder ütles, et kodakondsusseadust me ei muuda nii kaua, kuni Isamaa ja Res Publica Liit on valitsuskoalitsioonis. Nüüd enam Isamaa ja Res Publica Liitu valitsus ei ole, Isamaa on nähtavasti kodakondsuse küsimuses juba paindlikum, aga teie erakond on samuti selle ettepaneku osas olnud siiani kriitiline. Näiteks teie poeg Martin Helme ütles selle aasta jaanuaris, et selline ettepanek lõhestab ühiskonda ja tema meelest ei tohiks kodakondsust anda ilma eksamitet meie siin sündinud inimestele. Öeldes kuldsed sõnad, tsiteerin, ega lammas muutu hobuseks sellepärast, et ta sündis Tallis. Nüüd kodakondsuse seadus on teie vastutusvaldkond valitsuses. Ja siit on minu küsimus, kas te toetate koalitsioonilepingus sätestatud kodakondsuspoliitika muutmist ning esitate peagi vastava eelnõuga Riigikogule või on tegemist selle punktiga koalitsioonileppest, mille kohta te hiljuti ise ütlesite, et koalitsioonileppe võib seda rääkida, aga põhimõtteliselt on koalitsioonis ka kokkuleppe, et kui konsensust mingis küsimuses ei saavutata, siis neid samme ei astuta. Ja kui meie konsensust ei anna, siis neid samme ei astuta. Et kumb see on? Kas tegemist on selle punktiga, mille elluviimist te ministrina initsieerite peagi ja Riigikogu saab seda küsimust otsustada või on tegemist selle punktiga, mida te tegelikult ei toeta ja vastavat seaduseelnõu me ei näe. Aitäh. Lugupeetud küsija, te jätate seal tähelepanuta mõned väiksed detailid. Üks detail on see, et see sätestab väga täpselt selle inimeste ringi, kellede puhul see kehtib. Teiseks, te jätate tähelepanuta selle, et me sisuliselt laiendame eksami tegemise võimalust. Andes põhikooli lõpetajatele, kui nad teevad ära nõuetele vastava keeleeksami, kui nad meie poolt sisse viidava ühiskonnaõpetuse eksami või mis iganes nimese hakkab kandma, teevad ära kodakondsust võimaldaval tasemel, sellisel juhul on neil võimalik taotleda kodakondsust tingimusel, et neil ei ole topelt kodakondsust. Nii et siin ei ole mitte mingeid põhimõttelisi kodakondsuse muutmise seisukohti, vaid on võib-olla, võime seda öelda nii, kodakondsuse saamise täpsustavad seisukohad ja kui me võtsime välja ka need inimeste arvud, keda see kõik puudutab, siis see on langevas joones ja puudutab mitte rohkem kui paari tuhandet inimest. Aitäh! Aitäh! Järgmine küsimus, Keit Pentus-Rosimannus. Aitäh, hea eesistuja, härra Helme! Vaatasin teie ülesastumise eile ETV saates Esimene stuudio ja no te esinesite seal nagu emotsionaalselt ülesköetud tavakodanikust, no jah, mees, noormees. Kole kergesti lähete närvi, kole kergesti kaotate närvi ja täitsa selline nagu soe soorvitus, et arvestades seda, et te olete valitsuse siseminister, te olete Jüri Ratase valitsuse asepeaminister, katsuge ennast ikkagi nagu kuidagi paremini valitseda. Mu küsimus tuleb selle kohta ja ma veel kord rõhutan üle, te olete valitsuses siseminister. Te väitsite värskelt sellisel kujul, et see jõudis ka rahvusvahelisse meediasse, nagu oleksid kõik Eesti erakonnad peale EKRE olnud seotud rahapesuga Eestis. Te olete siseminister. Kes andis teile eile hommikul sellise briefingu, kus sellised väiteid esitati? Aitäh! No nüüd ajate siin mitmeid asju segamini. Esiteks ei rääkinud ma sellest televisioonis, teiseks televisioonis ei olnud ma sugugi mitte närviline, vaid võib-olla tõepoolest jõuliselt emotsionaalne, kui te seda soovite. Mulle ei olnud ka erinevalt teie erakonna kaaslased kahte külmkappi, mille vahel ennast jahutada. Nii et jah, sellised väiksed probleemid meil televisioonis olid. Aga kui te küsite nüüd selle kohta, mida ma väitsin rahapesu kohta, siis ma ei ole osundanud ühelegi erakonnale. Ma osundasin, et rahapesu toimus kolme pikalt võimul olnud erakonna valitsemise ajal. Ja osundasin, et rahamass, mis Eestist läbi liikus, oli nii kohutavalt suur, et sellest oleks jätkunud korruptiivseteks tehinguteks igale poole ja kõigile. Ma ei osunda ei teie, ei Jürgen Ligi, ei kellegi kolmanda, neljanda ega viienda peale. Ma osundasin potentsiaalsele võimalusele,
millele deduktiivset meetodit kasutades on lihtne tulla ükskõik missugusel mõtleval inimesel. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena on võimalus esitada küsimus siseminister Mart Helmele Jürgen Ligil. Aitäh, härra peaministri kohusetäitja Helme. Teie valitsuse siseminister on jäänud iga päev pääsenud eetrisse mingite ähvarduste, mingite süüdistustega, ühiskonna erinevate gruppide vastu ka äsja kuulsime puldist ähvardusi ja süüdistusi seostamist rahapesu ja korruptsiooniga oponentide liinis. Rahapesu on muide kuritegu ja siseminister ei saa loopida sellised sõnu suvaliselt. Ja pidevad õigustused on tal tema poolt osaks saanud omadele. Ühiskond on jagatud omadeks ja reetoriteks, mõned on infiltreerunud reetorid tema jutu järgi ja ka isegi ameti vande ta andis pigem Tsumfile kui Eesti Vabariigile. Mul on selle koha pealt küsimus, et kas milline on teie valitsuse poliitika tõe, õiguse ja siis turvatunde tekitamisel ühiskonnale? Et mis moodi te olete kokku leppinud? Kas kõik teie ministrid jagavad ühiskonda edaspidi omadeks ja vaenlasteks ja kas see on nüüd siis algus, mida te tegite või teie siseminister tegi siis teisel mail valitsuse pressikonverentsil? Siseminister ähvardas konkreetse kriminaalasja, ma kordan, tunnistajaid, nimetas neid anonüümseteks, mida nad ei olnud. Ütles, et on, neid on kindlaks tehtud. Ühte neid on ajakirjanduse andmetel ka jälitatud juba linnas. Ma kordan, et olete siseminister, te olete peaministri kohusetäitja, räägime teie siseministrist. Teie siseminister ähvardab kriminaalasja kontekstis tunnistajaid, annab mõista, et süüdi on potentsiaalne ohver, mitte potentsiaalne kuretegi. Aitäh, härra küsija, aga te ajate midagi siin täiesti täisnurkse kolmnurgaga segamini. Nimelt ei ole ma kedagi ähvardanud, ei ole ma mingi kriminaalasjaga ähvardanud kedagi. Küll ütlesin ma aga seda, et anonüümsete allikate alusel inimeste risti löömine tähendab süütuse presumptsiooni rikkumist ja sellega me ei saa nõus olla. Ja ütlesin selge sõnaga, et Rakvere on väike linn ja seal inimesed teavad väga hästi, kes on kelle peale koputaja. See on minu sõnavõtu lühike kokkuvõte või kui soovite ka tõlge teile, kui te ei saanud originaaltekstist päris täpselt aru. Nii et kedagi ei ole ähvardatud, keegi ei ole võimu kuritarvitanud, keegi ei ole juurdlustesse sekkunud. Ma ei saa päris täpselt aru, mida te küsite. Mis puutub koalitsioonikaaslastesse, siis koalitsioonikaaslased ei pea vastutama minu sõnadeest, koalitsioonikaaslased ei pea vabandama minu sõnadeest, oma sõnadeest vastutan ma ise ja kui vaja, siis ka vabandan ise. Kui vaja, aga ma ei näe praegu selleks vajadust. Aitäh! Aitäh, täiendav küsimus, Jürgen Ligi, palun. Aitäh, ühiskond kahtlemata tajus seda ähvardusena ja seda ähvardust hakati ka Rakveres ellu viima. Üks inimene, keda süüdistati tunnistuse andmises, on teie erakonnakaaslased seda teinud, sai jälitamise osalemiseks, pildistamise osalemiseks, osaliseks ja politsiisse läks ta selle peale. Nüüd ma loen siis ette, mida te siin rääkisite. Ma ei saa kuidagi, nüüd kui siseminister, ma ei saa kuidagi heaks kiita seda, et juba lähevad selle perekonna ukse taha mingisugused lastekaitsjad ja mingisugused naisteorganisatsiooni esindajad, kes sekkuvad perekonna siseasjadesse. Mille alusel? Anonüümsed tunnistajad ja nii edasi. Kõigepealt siseminister peaks teadma, et ühtegi anonüümsed tunnistajad arvesse ju ei võetagi, võetakse inimesi nende näo ja nimega, aga teie siseministrina ei saa nõuda kelleltki avalikult enda eksponeerimist. Seal on tegemist lähedaste inimestega, kes on informatsiooni jaganud ja igal juhul ei saa teie valida poolt nüüd sellisel moel.
Aga nüüd ma küsin teie kui peaministri kohusetäitjalt, kas see saabki niimoodi olema, et üks minister kaitseb naisi lapsi, teine minister, siseminister siis ähvardab neid naiste ja laste kaitsjaid, väidab, et nende asi ei ole perekonna asi, et naiste peks on midagi, mis on üldse pole mingisugune avalik teema, kuni tegemist on EKRE liikme ja ministrina. Et mis on siis siiski see valitsupoliitika ja milline siis ministrite vaheline kooskõla selles kontekstis? Kui EKRE minister tohib, mida siis Keskerakonna minister teeb, kes peaks kaitsma ohvreid, kuidas saaksid tunnistajad oma missiooni täita ühiskonnas tulevikus? Palun rääkige kui peaminister. Ja lugupeetud Ligi, teil on väga tõsine kirjanduslik anne. Tõlgendada neid sõnu naisepeksu õigustamisena, tõlgendada neid sõnu rünnakuna naiste vastu, tõlgendada neid sõnu rünnakuna laste vastu. Ma olen 6 lapse isa. Mul on 3 tütart. Mul on 2 abikaasat olnud, kellega mul on õnn olnud need 6 last saada. Ja süüdistada mind niisugustes asjades on sõna otseses mõttes häbematu ja solvav ja täiesti fabuleeriv tõlgendus. Nii et ma ei nõustu teiega ja kogu meie valitsus ei nõustu sellega, et me kuidagi moodi vaataksime leebe pilguga mingisuguse vägivalla peale. See on teie suvaline opositsioonipoliitiku tõlgendus. Aitäh! Aitäh! Järgmine küsimus on Urmas Kruusel. Palun! Austatud istungi juhataja, lugupeetud Helme, kas me saame nüüd õigesti aru, et elus on nagu mitmed rolle ja selles rollis, kus te täna olete, see eeldab teistsugust lähenemist ja teistsugust sõnakasutust? Et ma ei saa isegi siin saalist teid uskuda sellepärast, et Jürgen Ligi ei olnud ainukene, kes mõistis neid sõnu samamoodi, nagu ta täna siin välja tõi, vaid ta pigem tõi sõnumi sellest, kuidas ühiskond tervikuna seda mõistis ja millist diskussiooni teie väljaütlemine põhjustas. Ja minu küsimus tegelikult on seotud ka see eelmise küsimuse vastustega, kus te väitsite, et te kasutate teatud meetodid hinnangut andmiseks, aga millise meetodi kaudu te siis andsite hinnangu, et kui teie suust kõlevad sõnad, et 3 erakonna või teiste erakondade valvsa pilgual toimus miljardite pesu Eestis ja teie olete sellest nagu puhas, et millise loogika kohaselt te siis ütlete seda, et sellest rahast ei pruukinud sattuda midagi teie kätte. Ma üritaks aru saada, et kas te mõistate seda, et kui te niimoodi ütlete, siis te tegelikult loote väga sügavaid kahtlusi asjades, mis ei ole tõendatud, millel ei ole alust ja mis ei ole jõudnud oma uurimises ka sellisesse kohta, kus selline hinnang võiks üldse tekkida. Et te täna ju tegelikult olete siin küll peaministri kohusetäitja, aga te tegelikult olete siseminister, kes oma olemuselt peaks looma õigust, läbipaistust ja turvalisust. Miks te nii käitute? Aitäh! Aitäh! Ma oma meelest käitun täiesti vaoshoitult ja ratsionaalselt. Ma ei saanud teie küsimuse sisust ausalt aru. See valgus väga laiali. Kui te küsite minu käest, mida ma heaks kiidan või ei kiida heaks. Ma ei kiida heaks anonüümsete allikate alusel ajakirjanduses inimeste risti löömist. Nagu ma ei kiida heaks näiteks seda, et mind ja meie erakonna mehi on nimetatud rahuldamata meesteks, kellel on vaja tasuta bordelle. Kas see on soliidne? Kas see on see ajakirjanduslik ja diskutiivne tase, mida me Eestis tahame? Meile omistada suvaliselt, ma ei tea, missugustest kaalutlustest lähtuvalt mingeid omadusi, seisukohti ja väiteid, mis on täielikult välja mõeldised. Ma ei saa teie jutust ausalt öeldes aru, mida te püüate mulle inkrimineerida. Ma olen täiesti normaalne inimene, täiesti normaalse reaktsiooniga teie küsimustele, väga vaoshoitud, aga ma lihtsalt ei saa aru. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse arutelu. Ja järgmisena on küsimus siseminister Mart Helmele. Riina Sikkut, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, hea Mart Helme.
eelneva kahe küsija puhul te olete olnud üllatunud, et kuidas nad asjadest aru ei saa. No, ma loodan, et mina olen viimase paari kuu jooksul ajakirjanduses avaldatud väidetest ja väljaütlemistest suutnud õige pildi kokku joonistada, aga eks te võite mind parandada. Kas ma saan aru õigesti, et rahvusringhääling tuleb liigestest lahti raputada ja taas kokku panna? Et meil on ajakirjanikud, kes ei oska tööd teha. Eile lisandus nende nimekirja näiteks Maria-Ann Rohemäe. Varem olid seal juba Andres Kuusk, Johannes Tralla, Ahto Lobjakas ja Vilja Kiisler. Ajakirjanikud, kes valetavad, nad ei küsi nii-öelda õigeid küsimusi, nad ei kasuta sobivat tooni. Varro Vooglaid on saatnud laiali palvekirja, kus loetakse üles ka saated, mis on nii-öelda negatiivse kuvandiga, ei edasta inimesele sobivat informatsiooni. Me oleme sellises olukorras juba elanud, kus rahvusringhäälingu toimimist juhivad poliitikud, kus otsustatakse, kes ajakirjanikuna töötab, millise tooniga ja milliseid küsimusi tohib küsida. Minu arvates sellises olukorras vabadust on ajakirjanduses väga vähe ja see on halb. Mis on teie jaoks ajakirjandusvabadus? Ja aitäh küsimuse eest. Teie ilmselt ikkagi eriti ei elanud sellel ajal, millest te räägite siin, kui me oleme elanud sellel ajal. Mina elasin. Nii et meil on selles mõttes ilmselt kogemuslik erinevus, aga et ei ütleks, et mina olen seda öelnud, siis ma loen teile ette. Ma võtsin spetsiaalselt ühe ajalehe kaasa, kus on mitmete meediaekspertide seisukohad ajakirjandusvabaduse kohta välja toodud. Ma loen teile. Professor Epp Lauk on öelnud, meedia kontrollib poliitikute võimu kasutust väga valvsalt, ent meedial endal on sama suur võim kui mitte suuremgi. Kui nüüd küsida, kuidas on tagatud selle võimu vastutustundlik kasutamine, kes valvab, et seda võimu ei kuritarvitata, siis naelutatakse küsija risti, kuid sensuuri kehtestamise apologeet, iga reguleerimise püüe tõlgendatakse otsekohe sensuuriks ja sõnavabaduse piiramiseks. Seda on öelnud professor Epp Lauk. Ma siteerin veel paar teiste inimeste ütlust. Näiteks endine pikaajaline riigiametnik N. Toivo Annuk ütleb, inimestel ei lasta sageli rääkida, vaid neile surutakse oma arvamust peale. Need, kes ajakirjanduse suhtes kriitiliselt sõna on võtnud, ei ole rääkinud vajadusest sõnavabadust piirata, vaid nad on stiili vastu. Et kui ei vasta nõnda, nagu oodatakse, siis hakatakse uuesti sama küsimusega teises sõnastuses otsast peale. Ühesõnaga, ma ei näe kõigi nende meediakonfliktide taustal mingit suukorvistamist, vaid soovi, et ninemetatud suur meedia suhtuks kõigisse vaadetesse ühtemoodi. Nüüd teie erakonna esimees mõnda aega, endine president Toomas Hendrik Ilves, ei ilmunud 1914. aastal sõnavabaduse ahistamist taunima avaldusega avalikus ette, kui Tallinna TV-d keelati osalemas Taavi Rõivase valitsuse pressikonverentsil. Ja selle kohta kirjutas teie Reformierakonna liige Rait Maruste. Ei ole peaministri asi, kuigi talle ei pruugi Tallinna TV meeldida, hakata niimoodi ainuisikuliselt talitama ja lihtsa meeldimise järgi välja visata ei ole sõna ja meediavabaduse koha pealt õige tegu. Need on minu vastused teie küsimusele. Aitäh! Aitäh! Täiendav küsimus Riina Sikkutile, palun! Tõepoolest, meie kogemused on erinevad. Ja teie peaksite seda teravamalt tajuma seda, kui oluline on ajakirjandusvabadus ja sõnavabadus. Ja muidugi meil ei pruugi meeldida kõik see, mis ajakirjanduses ilmub. Näiteks üleeile ma vastasin Delfi alkoholiaktsiise puudutavatele küsimustele. Enda meelest olin äärmiselt tasakaalukas. Kajastasin erinevaid riske ja aspekte, mis aktsiisilangetusega kaasnevad, ei võtnud seisukohta, kas see on hea või halb, õige või vale. Pealkiri kuulutas surma ja hävingut. Muidugi, ma tahaksin ise otsustada, mis saab seal pealkirjaks. Ma tahaksin ise otsustada, kuidas mind ja minu arvamusi ajakirjanduses kajastatakse. Aga ma saan ju aru, kuhu see viib. See viib meid selleni, et
nagu meil on Instagrami mudel, kus inimesed ise otsustavad, mida nad näitavad ja kajastavad, ja tegemist ei ole tõega, reaalsuse ega päris eluga. Kui osa inimestest määrab, milline on ajakirjanduslik sisu, näiteks nagu Objektiivis või Uutes uudistes, täpselt samamoodi tekib küsimus, kui palju on seal tõde, kui palju on reaalsust ja päris elu. Jah, muidugi ajakirjandusel peavad olema reeglid, aga neid reegleid ju ei määra poliitikud või ajakirjanikud ise. Ja nüüd minu teine küsimus teile. Mida teie näete ajakirjanduse rollina, kui see ei ole tõe otsimine ja esitamine? No ei kuulu minu kompetentsi ajakirjanduse rolli määratlemine. Ajakirjandus määratleb oma rolli ise. Nüüd mis puudutab sellesse, mis on sõnavabadus, siis sõnavabadus on loomulikult see, et inimesed saavad oma meelsust oma sõnade kaudu väljendada. Kui te püüate mulle just nagu inkrimineerida seda, nagu mina määraksin artiklite pealkirju ja artiklite sisu, no siis ei saa midagi tõest kaugemal olla, sest paraku on mulle jäänud ettekujutus, et Eestis vähemalt liberaalse poole pealt on sõnavabaduse kriteeriumiks saanud see, kui valimatult saab süüdistada, laimata ja sildistada Eesti konservatiivset rahvaerakonda. See on paljudele sõnavabaduse mõõdupuuks kujunenud, aga me ei aksepteeri seda ja me protestime selle vastu ja see on ka sõnavabadus, kui me selle vastu protestime. Aitäh! Aitäh! Nüüd on võimalus esitada küsimus Urmas Kruusel. Aitäh, austatud istungi juhataja, austatud Mart Helme! Ma püüan iga küsimusega rohkem selgitada ja teha ennast siis mõistvamaks, et teiegi aru saaks, et oma eelmises küsimuses viitasin ju tegelikult sellele, et Eesti Vabariigi valitsuse liikme roll on selline roll, mis seab teatud kriteeriumid ka nõndal nimetatud väljaütlemistele ja sõnakasutusele. Ja kui te viitasite sellele, et ajakirjandus on teid püüdnud nimetada kas rahuldamata meesteks või mida iganes, kuidas te seal ütlesite, siis mul tuleb meelde, et siit samast puldist on teie erakonna poolt ju välja öeldud, mis moodi pead peaksid hakkama lendama. Ehk võiks ju just kui öelda, et tegemist on teatud tüüpi retoorikaga. Et kui see retoorika, mida teie siit välja käite ja te panete pahaks seda teist retoorikat, siis tekib küsimus, et kas te tahate kõike mõõta ühe mõõdupuuga. Aga rohkem ärevamaks teeb mind see, et ei anna endale aru, et selline käitumismuster võib laieneda ka ühiskonnale. Ja minu arvates see on nagu ohtlik. Selle sõnal on rohkem kaalu, kui te esialgu võib-olla arvate. Ja see oli see mure, miks mina oma küsimused olen ajendanud või öelnud siin ja küsinud. Ja kui te viitasite siin ajakirjandusvabadusele ja Tallinna televisioonile, keda ühel hetkel ei lastud, siis Stenbocki Maie pressikonverentsilis, siis minu teada oli see aeg, kus ajakirjanduse osa kuulus selgelt mitte ühises eetikakoodeksiga liitunud ajakirjanduse perre ja minu arvates oli see väga õige nagu tegu. Et kas te pisutki tunnistate seda, et see roll, kus te täna olete, nõuab selgemalt sõnakasutuse kaalu väärtuse tõstmist? Ja aitäh küsimuse eest. Teema on igati asjakohane, sest me näeme, et sõnakasutus liberaalse poole pealt on märksa räigem ja jõhkram, kui on meie poole pealt. Ma ei tea, et mina oleksin erinevalt mõnest sotsiaaldemokraadist praegust Riigikogu esimeest Riigikogu komissionis karu kuskile saatnud ja ma ei tea ka, et me oleks üldse kasutanud mingisuguseid selliseid, eesti keeles roppe sõnu, mida kasutab aga sageli liberaalne pool. Nii et me anname endale sõnakaalust väga hästi aru. Me anname aru aga ka sellest, et selline libe, ümmargune poliitiline stiil kuulub minevikku. Me näeme, kuidas maailmas tegelikku poliitikat kujundavad hoopis uue stiiliga inimesed. Donald Trump kujundab maailma poliitikat. Teile võib see mitte meeldida, aga ta kujundab seda. Matteo Salvini kujundab maailma poliitikat. Teile võib mitte meeldida, aga ta kujundab seda. Ja need on inimesed, kes on sarnaselt meile väga sirgjoonelise avameelse ütlemisega ja kui õrnhinged tunnevad, et see kuidagi neid riivab, siis midagi pole parata. Maailm liigub edasi. Liberaalne maailm peab taandumislahinguid ja uus maailm, mis kasutab
reljeefsemat kõnepruuki, võtab selle rolli üle. Võtke heaks või pange pahaks. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena Hanno Pehkur, kellel on küsimus taas siseminister Mart Helmele. Palun! Aitäh, hea koosoleku juhataja, hea peaministri ülesannetes Mart Helme. Siiski tuletan teile meelde, et te täna tõesti täidate meie ees peaministri ülesandeid ja juhingu tähelepanu, et mitte ainult peaministri, vaid ka siseministri ülesan ongi seista õigusriigi toimimise eest. Kui ma vaatan meil eile siin saalis toimunud ühte hääletust, mis puudutas Kalev Kallalt saadiku puutumatus äravõtmist, siis EKRE ja Keskerakonna saadikud üksmeelselt ei toetanud õiguskantsler Ülle Madise ettepanekut Kalev Kallalt saadiku puutumatus ära võtta. Teatavasti see protsess on altkäemaksu protsess ja seal on küsimus mitte selles, kas kellelgi on kahtlustus või mitte, vaid tegemist on juba konkreetselt süüdistusega konkreetselt kohtuasjas ja kohtuasi käib. Kui üks inimene on süüdistatav kriminaalasjas, peaks tal olema esimene ülesanne tegelikult enda süütust tõendada ja hea nime ees seista. Ja eile me nägime, et EKRE ja Keskerakonna saadikud pigem soovisid oma hääletusega pugeda õigusemõistmise asemel paragrafi kõveruse taha peitu. Et ma küsiksin võib-olla teie hinnangut ja teie arvamust eile toimunud hääletusele ja milline on teie hinnang just nimelt kahe erakonna poliitikute käitumisele pugedes peitu siis õigusemõistmise asemel paragrafi kõveruse taha ja milline on teie hinnangul ühiskonnale antav signaal sellise valiku puhul. Aitäh! Aitäh! Ühiskonnale antav signaal on see, et Riigikogu saadikud kasutasid oma südametunnistuse vabadust ja hääletasid või jätsid hääletamata nii nagu nad arvasid. Aitäh! Aitäh! Järgmine küsimus on Ruuben Kaalepil. Aitäh! Ma kõigepealt tahaks Vabariigi valitsust kiita sõnavabaduse toetusrühma esimehena selle eest, et ei ole edasi mindud nii nimetatud vihakõne kriminaliseerimise eelnõuga. Aga mu küsimus oleks, et kas selles suunas on Eestile avaldatud mingit survet, siis ütleme Euroopa Liidu institutsioonide või lääne riikide poolt? Ja kui nii on tehtud, siis kas see pole räige rikkumine Eesti siseasjadesse sekkumisena ja katse piirata meie põhiõigusi? Ja aitäh! Selle lühikese perioodi jooksul, mis mina olen kuulnud Eesti Vabariigi valitsusse, seda teemat ei ole kordagi tõstatatud ja ma ei ole ka kuulnud, et Eesti Vabariigi mis tahes institutsioonile oleks selle kohast survet avaldatud. Küll oleme me aga lugenud ajakirjanduse vahendusel, et selle kohased üleskutseid Euroopas siin ja seal ka Euroopa komissioni tasemel aegajalt esitatakse ja kui siin tunti muret väga selgelt ajakirjanduse suukorvistamise pärast, poliitilise diskussiooni allasurumise pärast, siis minu isiklikul hinnangul on vihakõne seadustamine just nimelt see instrument, millega ühiskond suruda kindla ideoloogia raamistusse ja selle ideoloogia kriitikud vaikima sundida. Aitäh! Aitäh! Täiendav küsimus Hanno Pevkurile, palun! Ja kõigepealt vabandust, et ma ei jõudnud kohe nuppu sisse vajutada, mul küsimused ees sinna selle elektroonilise asja peale. Vabandust. Hea peaministri ülesandes Mart Helme, et vaadata seda debatti, mis siin täna on olnud ka osalt õigusriigi teemal, siis loomulikult ühes õigusriigis peavad ka olema erinevad arvamused lubatud ja need on igati kohased. Aga mulle küll on jäänud mulje, et ikka ei saa oma rollist siin saalis hetkel ja nendes kohustustes nagu väga täpselt aru. Et te täidate ju tegelikult peaministri ülesandeid täna. Ehk iga teie sõna, mis te ütlete, kujundab Eesti riigi positsiooni ja annab Eesti riigi
mainele oma killukese. Ja tõepoolest, nii nagu siin juba korra vist kasutati, et tegelikult ei saa siin või selles rollis, mis te olete, olla emotsionaalselt üles köetud mees. Et teil on olnud väga palju siin saalis juba täna lühikese aja jooksul isiklikke nähvamisi, isiklikke solvanguid ja see ei ole kohane peaministri ülesandeid täitvale ministrile. Ja vaadates tegelikult teie varasemad sõnavõtte ka, et kas, ma küsiks võibolla niimoodi, et kas teie hinnangul on olemas EKRE arvamus ja vale arvamus ja sellest tulenevalt ma tahaks tegelikult küsida veel seda, et te olete kasutanud tihti mõistet süvariik. Et selle mõiste võttis üldiselt kasutusele üks Venema ajaloolane Andrei Fursov, rääkides mõistest Klubinna ja vlast. Aga ma enam vähem saan aru, mida tähendab demokraatlik õigusriik. Aga võibolla te selgitate siis meile ka, et mida teie arusaamist mööda tähendab süvariik. Aga veel kord võibolla alustaks sellest küsimusest, kas teie nagu on olemas EKRE arvamus ja vale arvamus ja siis läheks süvariigi juurde. Aitäh! Aitäh! Ma näen pigem vastupidi, et on olemas liberaalide arvamus ja on olemas vale arvamus, mida esindab EKRE. Nii et siin me oleme selles mõttes võrdsetel positsioonidel, see ongi ideoloogiline võitlus. Ideoloogiline võitlus on täiesti normaalne demokraatlikus ühiskonnas ja eks me peame seda võitlust edasi. Nii et ei ole nii, et on ainult meie arvamus ja vale arvamus, on ka teise poole arvamus ja teise poole arvates teise poole vale arvamus. See on üks asi. Teine asi. Te küsite, kas ma endale annan aru sellest, mida ma räägin ja mida ma teen. Väga hästi annan aru. Ma olen täiesti terve mõistuslik inimene. Ma tahangi poliitilist paradigmat muuta. Meie erakond tahabki poliitilist paradigmat muuta. Kui te ei ole seda aru saanud viimase 5-6 aasta jooksul, siis te olete halb poliitik. Vabandust. Ma ei taha isiklikult solvata, aga see on niisugune poliitiline kõrvakuulmine. Siis üks osa küsimusest oli veel, süvariik. Ei tule Venemaalt see termin. Ärge keevitage mulle seda Venemaad nii väga külge. Ma tunnen Venemaad kindlasti paremini kui enamik siin saalis viibijaid, aga mul ei ole mingisuguseid illusioone selles suhtes, mis asi on Vene impeerium. Mitte mingisuguseid illusioone ei ole. Mis puutub süvariiki, siis see tuleb puhtalt Ameerika Ühendriikidest, kus see on inglisekeelse deep state ja tähendabki seda eriteenistuste, erioperatsioone, eriteenistuste võrgustike, eriteenistuste mõju ühiskonnale. Ärme räägime konkreetselt poliitikale, räägime ühiskonnale. Ja kui keegi püüab väita, et seda ei ole olemas, siis loomulikult on see olemas. Sest kui seda ei oleks olemas, siis ei saaks olemas olla ka eriteenistuste efektiivsed tööd. Nii et nii lihtne see ongi. Ja see ongi süvariik. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja järgmisena oli järjekorras Anneli Ott, aga kuna ta täna puudub, siis jätame selle viienda küsimuse vahele. Läheme kuuenda juurde, mille esitab siis Helmen Kütt, siseminister Mart Helmele. Palun! Lugupeetud eesistuja, härra siseminister peaministri ülesannetes. Et see on kõigile teada, et omastehooldajate olukord Eestis on väga halb. Tõepoolest, sõltub tihti elukohast, sõltub tihti sellest, milline on omavalitsuse otsus, toetuste suurused on väga erinevad. Ja seda toredam oli lugeda kõigi kolme täna koalitsioonis oleva erakonna programmist, et kõik selle teemaga tegeleda soovivad. Keskerakond, ja nüüd ma tsiteerin, tagame omastehooldajatele väärilise toetuse ning pensionistaaži tõstame hooldajatoetuse 100 euroni kuus. Isamaaliidu programmist on võetud tõesti teie koalitsiooni lepingusse lause, kehtestame üleriigilised põhimõtted hooldajatoetuse maksmiseks. Mulle väga meeldis teie programmis toodud põhimõtte. Tõstame sügava puudega inimeste hooldamise eest makstava hooldustoetuse miinimumpalgani ja tagame omaste hooldajatoetuse kõigile, kes seda vajavad. Nüüd originaaltekst koalitsiooniprogrammis, mille ma ette lugesin, on selge. Öelge ja tõlgendage või tõlkige mulle see, mida see originaaltekst tähendab. Seda kindlasti vajavad ka need inimesed, need omaste hooldajad, kes üle Eesti seda rasket ja tänuväärset tööd teevad ja väga erinevalt oma toetusi saavad, et järsku te nüüd tõlgite ja tõlgendate, saan mina teada ja saavad teada ka need inimesed, kes seda tööd teevad. Aitäh!
Jah, aitäh küsimuse eest ja see on üks meie ühiskonna väga selge valupunkt. See tõttu ka on kõikide erakondade programmides see välja toodud. Nüüd, kui ma seda püüan tõlkida, siis olemata ise selle valdkonna mingisugune süvaspetsialist, ütleksin ma niimoodi, et meie eesmärk on omaste hooldajate koormust vähendada, on püüd tekitada siin abivõimalusi. Abivõimalus tähendab ka seda, et neil oleks võimalik leida asendajaid, kes annavad neile teatud puhkepäevi, kes annavad neile hõlpu, kes annavad neile võimaluse võib-olla ka kõrvalt tööl käia, sest et me teame väga hästi, et omaste hooldamise kõrvalt tööl käimine sageli on lihtsalt võimatu. Samuti on meil plaanis vaadata üle riigi ja omavalitsuste vaheliste kohustuste ja võimaluste tasakaal. Kuidas see nüüd täpselt vormub, ma ei julge ja ei oska teile hetkel öelda, tunnistan ausalt. Küll aga võin öelda teile, et teema on üleval ka riigieelarve strateegia arutusel ja riigieelarve strateegia arutelu on meil jätkub homme kabinetis ja jätkub järgmisel nädalal juba valitsuse täiskoosseisus selleks, et konkreetsed numbrid ja suunad paika panna. Nii et see ei ole tühi sõna kõlks meil koalitsioonilepingus, aga ma tõesti vabandan, mina ei ole süvaspetsialist selles valdkonnas ja ei oska teile võib-olla nii ammendavalt vastata, kui te ootate. Küll, kui soovite ja ootate, me võime teile teha täpsustava kirjaliku vastuse sellele küsimusele. Aitäh, palun täiendav küsimus, Helmen Kütt. Suur tänu. Täiendav küsimus oleks hästi lihtne, et kas on loota, no 1. juulist ma ei looda, aga 1. jaanuarist, kas on loota, et sügava puudega inimeste hooldamise eest makstav hooldajatoetus tõuseb miinimumpalgani, nii nagu on teie programmis ka kirjas? Aitäh! Jaa, on oodata selles tähenduses, et kohalike omavalitsustega kokkuleppele jõudes me saame vastavad sammud astuda. Aitäh! Aitäh! Urmas Kruuse, palun küsimus. Aitäh, austatud istungi juhataja, austatud Mart Helme. Nagu eelkõneleja või eelküsija küsimust aru võib saada, siis otsivad nemadki sellele igale sõnale väga täpselt seletust ja on ääretult oluline, et meie ühiskonnas võib-olla haavatumad grupid saaksid tõde teada ausalt ja adekvaatselt valitsuse liikmetelt, mis neid ees võib oodata. Ja kindlasti kõik see, mis puudutab meie ühiskonna nõrgemaid, on ääretult oluline ja minu selline jätkuküsimus siia on seotud sellega, et te olete mitu korda välja öelnud, et te tahate ellu viia ühelt poolt nii aktsiiside langetust kui pensioni tõusu. Ka see on seotud väga selgelt ühiskonnas, mis puudutab pension nõrgema gruppiga, et kumba te siis pooldate ja kumma eest olete valmis seisma? Aitäh! Me pooldame mõlemat, loomulikult. Ja kui meedia on siin tõlgendanud suvaliselt, siin me räägime jälle meediavabadusest pealkirjade osas, on tõlgendanud suvaliselt Tanel Kiigu poolt öeldud, et erakorralist pensioni tõusu ei tule, siis see ei ole korrektne pealkirja, korrektne tõlgendus. Erakorralise pensioni tõusu vahendite otsingud on käimas. Osaliselt on vahendid juba leitud, mis puudutab aktsiise, siis aktsiise tõepoolest püüame langetada juba alates 1. juulist, aga see puudutab antud juhul ainult alkoholiaktsiisi. Me läheme edasi ka kütuse, gaasi ja elektriaktsiiside langetamise aruteludega ja kui siin mõnigi opponent püüab väita, et see vähendab riigieelarve laekumisi, siis eile kabinetis olid meil seina peal skeemid, arvutused, mis puutub alkoholiaktsiisi, siis tõenäosus, et selle läbi langeb riigieelarve laekumine, on nulli lähedane. Küll võime me rääkida aga mõnekuulise puhverperioodi järel riigieelarveliste laekumiste kasvust. Kui suures ulatuses, seda ei oska ükski Igor Mang ega muu ennustaja täpselt öelda, aga kasv saab olema tõenäoliselt umbes 2-3 kuulise viite aja järel täiesti arvestatav. Aitäh! Suur tänu!
Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja järgmisena on võimalus küsimus esitada siseminister Mart Helmele. Taavi Rõivas, palun. Aitäh, hea koosoleku juhataja, hea vastaja. Eile olime tunnistajaks EKRE suurejoonelisele kampaaniaüritusele, kus te näitasite nii Eestile kui kogu Euroopale, kes on teie sõbrad ja liitlased. Ja kõige värvikama külalisena olite siis siia kutsunud Marine Le Peni, kes on teadupärast nii Euroopa lõhestamise sümbol kui ka Kremlimeelsuse majakas juba päris mitmed aastad olnud. Tuletame meelde, et Le Peni seisukoht on see, et NATO ei peaks tegelema niivõrd artikkel 5-ga, sealhulgas ka meie kaitsmisega, vaid muude teemadega. Marine Le Pen on esinenud seisukohaga Schengeni sulgemisest. Samuti on ta võtnud hoiaku, et Krimmi annekteerimine oli täiesti aksepteeritav tegevus ja ta ei leidnud endas suurust, et teha tuge Eston Kohveri kojutulekule, mis oli selle hetkel Eesti jaoks ülioluline küsimus. Paljud meist kandsid rinnas kollaseid linte ja südames lootust, et Eston Kohver koju tuleb. Kui teie olulisemad liitlased Euroopas on lõhestajad, siis paratamatult tekib küsimus, et mida see ütleb EKRE kohta ja selle kohta, mida teie EKRE esinumbrina või kes iganes teie meeskonnast valituks osutub, soovite õigupoolest Euroopa parlamenti tegema minna. Kas ma saan õigesti aru, et te soovitegi Euroopat lõhestada ja oluliselt muuta seda Euroopat, mida me täna tunneme? Aitäh! Aitäh! No ma pean muidugi ütlema, et esiteks on siin täiesti suvaline konstruktsioon. Marine Le Pen ütles pressikonverentsil väga selgelt ja väga ühemõtteliselt. Me ei luba Euroopal minna Putini käpa alla. Kui see on Euroopa lõhestamine, kui see on venemeelsus, siis ma ei oska öelda, mis on veel venemeelsem kui see, et öeldakse, et me ei luba Euroopal Putini käpa alla minna. Et see on nüüd üks asi. Teine asi. Ma soovitan teil tutvuda Prantsusmaa ajalooga pärast teist maailmasõda. De Gaulist alates, president De Gaulist alates on Prantsusmaa ajanud väga iseseisvat ja võiks öelda isegi isepäist välispoliitikat ja julgeolekupoliitikat. Seda teiseks. Kui te lõhestajateks peate kõiki neid Prantsuse presidente ja riigimehi välisministreid, peaministreid, kes on rääkinud sellest, et Prantsusmaa on Ida-Euroopa, siis Venemaa ja Ameerika Ühendriikide vahel tasakaalustaja rollis, no siis see on ka lõhestamine. Miks te siis Mitterrandi ei pidanud lõhestajaks, kui ta 90. aastate algul külastas Eestit? Miks te ei ole pidanud hilisemaid Prantsuse presidente lõhestajateks, kes on sarnast poliitikat ajanud? See jääb mulle arusaamatud. Nüüd kolmas moment. Marine Le Pen on oppositsiooni poliitik ja ei määra otseselt Prantsusmaa kurssi. Küll määrab Le Pen aga Prantsusmaal meeleolu ja see meeleolu on suunatud sellele, et Prantsusmaa ei taha olla osa Euroopa impeeriumist, vaid tahab olla suveräänne, ise otsustav riik. Ja see on see kokkupuute punkt, mis on ka meil. Nii Marine Le Peni, Matteo Salvini, kui austerlaste, poolakate, ungarlastega, keda teie kõik nimetate lõhestajateks, aga kes tegelikult on väljas oma rahvaste ja oma riikide huvide eest ja naudivad muide väga suurt toetust oma rahvaste hulgas, mis demokraatia seisukohast peaks ju olema igati aksepteeritav. Nii et teie konstruktsioonid on täiesti meelevaldsed, kus juures eile pressikonverentsil, aga ka mujal oleme väga selgelt väljendanud, et Marine Le Peni vene teemalisi seisukohti me ei jaga. Ei jaga. Ei peagi jagama. Kui me istusime temaga üle laua ja sel teemal mõtteid vahetasime, siis me leidsime väga kiiresti, et meil on erinevad ajalood ja sellest tulenevad suhtumised ja me vastastikku seda aksepteerime. Aitäh! Aitäh! Palun Taavi Rõivas täiendav küsimus. Aitäh! No kui Le Pen ütleb, et tema ei soovi Euroopat Putini käpa alla, siis seda ei usu ma küll mitte grammi eestki, sellepärast et Krimm on ka Euroopa ja Krimmi puhul on ta tegudega näidanud ja oma sõnadega ka, et see osa Euroopast on okei lasta Putini käpa alla sõna otseses mõttes.
Ma ei taha teada, kas Eesti on tema jaoks õigel või valel poolel Euroopat, mida võib või ei või lasta Putini käppa alla. Ja pole vist suur saladus, et enamike välispoliitika ekspertide ja ka väga-väga paljud ajakirjanike hinnangul on Le Pen ise suuresti Putini käppa all, nii et see väljend, et ta sinna Euroopat ei soovi, noh, ei ole väga tõsiselt võetav. Ma tänan selle soovituse eest tutvuda Prantsuse ajalooga. Prantsuse lähiajaloos on Eesti seisnud Prantsusmaa kõrval mitmel puhul. Kesk-Aafrika vabariigis olime koos, Maalil olime koos, mul oli võimalik ka ise Eesti kaitseväelasi nendel missioonidel külastada, samuti koos Prantsuse presidendiga rääkida sellest, et tuleksid Eestisse Prantsuse väed ja rääkida ka sellest, miks on Eesti jaoks oluline, et Prantsusmaa ei ostaks Venemaalt sõjalaevasid, kes kõige suuremat kriisi. Ja Prantsusmaa loobus, sest ta kuulas meie oma liitlasi. Ja see on väga oluline osa Prantsuse ja Eesti lähiajaloost. Aga küsimuse juurde. Teie kolleeg Jüri Ratas ütles, et valitsus, kuhu te mõlemad kuulute, on 101%-liselt Euroopa meelne. Euroopa Liit teadu pärast on ehitatud liberaalsetele väärtustele, aga teie ütlesite, et liberaalne maailm peab praegu hoopis taandumislahingut. Et kuidas sellega nüüd siis on? Et mitu protsenti siis teie hinnangul see valitsus Euroopa meeln on? Kas see on 100, 101 või on see number 0 lähedane? Aitäh. Jaa, aitäh. Esiteks muidugi maailmas asjad ei liigu selle järgi, mida keegi siin saalis usub või ei usu. Usupõhiselt asjad ei kujune. Me võime uskuda või mitte uskuda väga palju seda asju, aga see ei muda tegelikult. Nüüd, mis puutub Le Peni veel kord. Ma tahaks näha, mis juttu te räägite siis, kui Le Pen valitakse Prantsusmaa presidendiks. Kas te olete siis sama kriitiline, kas te olete siis sama hukka mõistev? Ma arvan, et ei ole. Ja Le Penil on tõsised väljavaated saada Prantsusmaa presidendiks. Täpselt nii, nagu Donald Trumpi mõnati ja põhjati, kui ta kampaaniat tegi, ja ma mäletan väga hästi, kuidas käisid meil ka riigikaitse komissionis igasugused eksperdid ja tegelased rääkimas, kuidas Trump ei saa Ameerika presidendiks, see on välistatud ja see on katastroof, mida kõik siis juhtub. Trump sai presidendiks. Nüüd me oleme tooni mõnevõrra muutnud ja muudame veel, sellepärast, et meil ei ole ikka võimalik ignoreerida oma kõige olulisemat liitlast, see on Ameerika Ühendriigid. Prantsusmaa ei muuda oma välispoliitilist kurssiga Marine Le Peni juhtimisel. See on selge. Aga kui te räägite Krimmi annekteerimisest ja tema tunnustusest sellele, siis ma teenutan teile ühte teist Prantsuse presidenti. See on Nicolas Sarkozy, kes käis Gruusia sõja ajal vahendustegevus tegemas. Ja Gruusia sõda lõpetati kokkuleppega, mida tema käendas, et Vene väed lahkuvad okupeeritud territooriumilt, viiakse alg lähtepositsioonidele. See on teisele poole Rocky tunnelit Lõuna-Osseetiast välja. Vene väed on tänase päevani Lõuna-Osseetias. Nicolas Sarkozy sisuliselt puistas purusilma grusiinidele, aga tegelikkuses ei taganud seda ja tegelikkuses tunnustas järgnevalt ja jätkuvalt Venemaa anneksiooni, mitte ainult Lõuna-Osseetias, vaid sellele vahetult järgnenud ja kaasenud Abhaasias. Nii et see on reaalpoliitika. Sellele me võime uskuda või mitte uskuda, aga sellele vastu ei saa. Nii et ei ole selles mõttes väga kõrgendatud reliefi vaja võtta ei Le Peni ega kellegi teise suhtes, kus juures, mida ma tahan lõpetuseks rõhutada. See allians, mis praegu on vormumas Euroopa Parlamendi valimiste eelselt ja mis moodustab Euroopa Parlamendis ühe tugevama fraktsiooni, see allians ei koosne ainult Marine Le Penist, see koosneb praegu hetkeseisukohal umbes 15 riigi esindajatest. See on üle-euroopaline jõud, mis on kindlasti väga paljudes küsimustes väga erimeelne, kuid põhilises Euroopas kui rahvusriikide ühenduses üksmeelne. Ja kui te küsite, kui mitme protsendiliselt on see valitsus Euroopa meelne, siis 100%-liselt, aga rahvusriikide Euroopa meelne, mitte Euroopa impeeriumi meelne. Aitäh! Aitäh. Järgmine küsimus on Ruuben Kaalepile. Kaalepille. Aitäh. On avalik info, et paljud Euroopa Liidu liidrid ja ka Saksamaa ja Prantsusmaa riigijuhid on väljendanud seisukohti, mille järgi tuleks Euroopa Liidus piirata liikmesriikide suveräänsust ja viia rohkem võimu
Euroopa Liidu institutsioonidele. Kas me peaks selliseid arvamusavaldusi nägema otsese ohuna meie riiklikule iseseisvusele? Jah, see on hea küsimus. See on just see surve, mis tuleb Euroopa Komisjonilt ja Euroopa Komisjoniga tihedalt koostööd tegevad ja Euroopa Komisjoni otsuseid mõjutavate riikide juhtkondadest, eelkõige ma pean silmas Saksamaad, mis soovib Euroopa tsentraliseerimist. Euroopa tsentraliseerimine tähendab lõppe pikemas perspektiivis just nimelt seda, millele on viidanud ka president Macron, kes räägib, et ei ole taanlasi ega prantslasi, on eurooplased. Ma tahan olla eurooplane, aga tahan olla ka eestlane ja ma arvan, et ka taanlane tahab olla lisaks sellele, et ta on eurooplane taanlane ja ka prantslane, nagu me nägime eile, tahab olla lisaks sellele, et ta on eurooplane prantslane. See on see vastureaktsioon, mida me näeme üle kogu Euroopa üha kasvamas ja tugevnemas, see on vastureaktsioon tsentraliseerimisele, see on vastureaktsioon sellele õudsele manifestile, mille on kokku kirjutanud Guy Verhofstadt ja Daniel Cohn-Bendit, mis räägib sellest, et Euroopa peab muutuma rahvuste järgseks ühenduseks. Kuna siin on viidatud sellele, et me oleme juba elanud ühes süsteemis, mida me enam tagasi ei taha, siis ma ütleksin, et isegi selles riigis ei öeldud, et rahvused tuleb likvideerida. Ja nüüd on Euroopa parlamendi suurte fraktsioonide esimehed, kes kirjutavad kokku manifesti, mis ütleb, et rahvused tuleb Euroopas likvideerida. Sisu pole, küsimus pole retoorikas, sisu on õõvastav. Tegelikult on mõlemad õõvastavad, nii retoorika kui sisu. Rahvuste järgset Euroopat ei tule ja selle eest seisab muide Eesti Konservatiivne Rahvaerakond ja see valitsus. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena on küsimus siseminister Mart Helmel. Heidi Purga, palun! Kuidas? Vabandust, jah, hüppasin üle ühest küsimusest. Endiselt on tõepoolest küsimus Mart Helmele, aga küsijaks on Katri Raik. Palun! Hea eesistuja, hea minister Helme! Teatavasti on valitsuse laua riigieelarve strateegia lähevateks aastateks ja üks tõsisemaid küsimusi seal juures on teaduse rahastamine. 2018. aasta detsembris kirjutasid paljude parteid esindajad alla siis ühisele kokkuleppele, kus teadus- ja arendustegevuse ning innovatsiooni avaliku sektori rahastamine lubati tõsta 3 aasta jooksul 1%. Teie kodupartei ei toona seisukohale, et see on liiga vähe ambitsioonikas seisukoht, ent ka 1% tähendaks teaduse rahastamise tõstmist vähemalt kolmandiku võrra. Olukord, nagu me teame, on ülikeeruline, tihti saab noor doktorikraadiga teadlane vähem palka kui suurline õpetaja, ja nagu akadeemik Jüri Allik on öelnud, minu mõnes kõlab see väga hästi, et kõige kiust on Eesti teadus maailma kõlaga. Peaminister Jüri Ratas ütles toona, ma usun, et see hea sõna ja algiri andmine garanteerib seda, et kui sõna antakse, siis tuleb sõna ka pidada. Kas teie, härra Helme, kinnitate, et 3 lähema aasta jooksul teaduse rahastus, riigi rahast tõuseb 1% meie sisemajanduslikust koguproduktist? Aitäh! Eesmärk on, eile kui istusime kabinetis, siis muide oli jällegi seina peal ka just nimelt graafik ülikooli õppijõudude teadlaste palkade tasemetega ja oli kõrval ka graafik, missuguses ulatuses oleks vajadus ja võimalus neid palkasid tõsta ja teaduse rahastust üldse parandada. Eesmärgina on see kirjas, mingeid täpsemaid numbreid täna hetkel ma teile öelda ei saa, aga nagu ma olen juba täna mitu korda öelnud, nii homme kui järgmisel nädalal need väitlused ja võitlused, ega me kõik teame, et riigieelarve strateegia tähendab seda, et tekk ei ole piisavalt pikk nii kui nii, et kellegi varbad jäävad ikka sealt välja, aga eesmärk on ja mingis ulatuses rahastuse tõstmine kindlasti tuleb, kui suures ulatuses, seda ma ei julge teile hetkel öelda. Aitäh! Aitäh! Palun siis täiendav küsimus, Katri Raik.
Aitäh vastuse eest, aga kas võib ka kindel olla, et meile mõlemale teie ka armsate politseinike ja päästeametnike varbad ei jää tekijalt välja, ehk teisisõnu, kas politseinike palgatõus kuni 1,2-kordseks Eesti keskmisest palgast ja päästeametnike ning päästekorraldajate palgatõus kuni Eesti keskmise palgani on teie meelest realistlik ja kas on ka teie prioriteet? Ja aitäh, see on tõepoolest siseministeeriumi palga, mitte ainult palga, vaid üldse kõikide nende riigieelarve strateegia osade üks prioriteetseid osi ja ma ütleksin, et see on ka üks kõige raha mahukam osa, aga kui ma nüüd õigesti mäletan, ma igaks juhuks ei hakka numbreid ütlema, ma võin eksida ja siis pärast öeldakse, et Helme valetas, aga need palgatõusud on täiesti arvestatavad, seal 20-30%, jah. Nii, aitäh. Nüüd on küsimus Taavi Rõivasel. Palun. Aitäh, koosoleku juhataja, hea vastaja. Kõigepealt üks informatsioon teile aktsiiside teemal, et kuna jäänud on enne juulit, siis millal võiksid aktsiisid või alkoholiaktsiis langeda, on jäänud 3 istugi nädalat Riigikogul, siis soovitus ja tegelikult ka ainuke võimalus seda poliitikat ellu viia on see, kui toetada Reformierakonna fraktsiooni poolt algatatud eelnõu, mille puhul on ka siis tagatud, et on ka 34 häält siin parlamendisaalis sellel olemas, et soovitaks seda väga tõsiselt kaaludest. Valitsuse pool see eelnõu protseduuridega 3 nädalaga tõenäoliselt valmis ei jõua. Aga küsimus on hoopis selle kohta, et ja seda küsivad muuses väga paljud EKRE toetanud inimesed erinevatel rahvakohtumistel, kus ma olen viimaste kuude jooksul käinud, et öeldakse, et EKRE on oma valijad ära unustanud nendes küsimustes, mida nad enne valimisi lubasid. Tuletatakse meelde, et te lubasite pensioni 2-kordistamist ja vähemalt 800 euroni tõstmist. Tuletatakse meelde, et te lubasite käibemaksu langetamist 15%-ni ja minu isiklik lemmik, et tulumaks langeks laste arvust lähtuvalt, nii et iga lapse kohta on võimalik siis 5% punkti võrra madalamat tulumaksu maksta. Mis sellest kõigest saanud on? Kas mõni nendest lubadustest saab riigile strateegia kaudu ka siis rahastuse või te tunnistate, et te tegelikult enne valimisi ajasite totaalselt pada oma valijatele ja peale valimisi järgmisel päeval unustasite nad koheselt? Aitäh! Aitäh! No eks ma enne valimisi vaatsin ka need Reformierakonna lubadusi, mida nad on andnud siin varasematel valimistel 2015 ja ega te neid ka täitnud ei ole, kui me nüüd räägime täitmisest, sest et hea on ju lubada, hea mees, kes lubab, veel parem, kes teeb, nagu vanasõna ütleb, et me teeme, pensionitõus kindlasti tuleb, me selleks vahendeid otsime, meie lubadus tõsta pensione 2-kordseks puudutas 4 aastat. 4 aastat. 4-aastases perspektiivis. Praegu mina isiklikult ei ole täis 2 nädalatki veel olnud valitsuse liige, nii et kui te nüüd ootate, et nipsu lastes kohe kõik asjad sünnivad, siis muidugi seda ei juhtu. Aga me töötame sellega. Aktsiiside langetus tuleb. Siin selle peale võite mürki võtta, aga mitte nii nagu teie tahate seda teha, vaid nii nagu meie tahame seda teha. Nii et teie eelnõu toetamise kõrval on ka teisi võimalusi aktsiiside langetamise eelnõuga jõuda katuse alla veel enne 1. juulit. Me selle nimel pingutame, kas see meil õnnestub, mürki ei võta, aga püüame. Mis puudutab muid asju, siis meil oli väga palju muid lubadusi ka ja nende muude lubadustega ka tegeleme. Nii et andke natukene aega atra seada ja uskuge mind, aasta lõpuks te näete, et me oleme ära teinud terve hulga, aga mis puutub valijatega kohtumisse, siis mina olen jälle kuulnud meie inimeste käest, et niipea kui Taavi Rõivas ilmub, jookseb rahvas laiali. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja nüüd on siis Heidy Purgal võimalus siseminister Mart Helmele küsimus esitada. Aitäh! Aitäh teile, hea koosoleku juhataja! Lugupeetud Mart Helme. Ma olen ajakirjandustaustaga inimene, kes hoolib nii ajakirjandusvabadusest kui ka sõnavabadusest ja endise ringhäälingu nõukogu liikmena jälgin suure tähelepanuga ka kõike seda, mis toimub Eesti rahvusringhäälingu ümber. Ja kuna ma siin Riigikogus töötan, siis loomulikult olen ma ka suur poliitikasaadete vaataja, mida ERR-ist näha saab.
ja sattusin eile vaatama Esimest stuudiot, kus te külaliseks olite, ja tahan küsida selle saate kohta ja mõne väite kohta selles saates, mida te esitasite küsimuse. Millal põhinevad teie väited selles eilses ETV saates Esimene stuudio, kus te ütlesite Eesti Rahvusringhäälingu korrespondendi Anna-Maria Rohemäe kohta, siteerin, muide, Anna-Maria Ann Rohemäe on meid petnud ja meile 2,5 aastat valetanud, kuidas Trump on Putini käsilane. Täpsemalt te nimetasite Rohemäed lausa 2 korda ühe saate jooksul valetajaks. Kas te jääte oma sõnade juurde ja kui te jääte, kuidas te näete sel juhul üldse valitsuse ja avalik-õigusliku ERR-i koostöö võimalikust? Aitäh teile! Vaadake, valitsuse ja ERR-i koostöö on loomulikult võimalik, sellepärast et valitsus ja ERR on 2 teineteisest suhteliselt sõltumatut asja, vähemalt ideoloogilises plaanis. Me ei sekku nende tegemistesse. Mis puutub Maria-Ann Rohemäesse, siis vaadake seda, mida ta 2 aastat tagasi rääkis Mülleri raportist, Mülleri uurimusest ja Donald Trumpi seostest Venemaaga ja siis te saate aru. Tagantjärele tarkus on täppisteadus ja see täppisteadus ütleb meile, et see, mida ta meile mitme aasta vältel raporteeris, missugune lurjus on Donald Trump, ei ole absoluutselt paika pidanud. Ja see tähendab seda, et ta kas oli halvasti informeeritud või käitus poliitilise aktivistina, mis on samuti võimalik ja mis ei oleks põhimõtteliselt neutraalsele Eesti Rahvusringhäälingu ajakirjanikule kohane. Aitäh! Täiendav küsimus, Heidi Purga, palun. Aitäh teile. Teine küsimus, samuti rahvusringhäälingu teemal, aga natukene teise nurga alt. Millise hinnangu te, lugupeetud Mart Helme, annate peaministri ülesannetes hiljuti ilmunud uudisele, mis ütleb, et sihtasutuse perekonna traditsiooni kaitseks eestvedaja Varro Vooglaid alustas üle-eestilist allkirjade kogumist, et survestada rahvusringhäälingu ajakirjanike ja juhtkonda. Vooglaid heidab selles petitsioonis ERR-i juhatusele ette, et programmis pole poliitikasaateid, mida juhiks konservatiivse maailmavaatega saatejuhid. Mäletatavasti kukkus läbi ERR-i nõukogu liikme Martin Helme katse hakata rahvusringhäälingu ajakirjanike nende väidetava meelsuse tõttu karistama. Ja nüüd siis proovib Helme mõttekaaslane Vooglaid rahvast tagajalgadele ajada. Milline on teie hinnang peaministri ülesannetes sellisele tegevusele, kus paljud Tallinna ja Raplamaa inimesed on saanud juba otsepostiga esimese portsu kirju, kus selles ümbrikus on 5 lehekülge rahvusringhäälingut kritiseerivat teksti, milles on nimetatud erinevaid raadiosaateid ja telesaateid, kaasas on ümbrik, või tähendus selles ümbrikus on veel siis oma siis allkirjastatud nõusolek, tuleb siis tagasi saata esitud teesidega sellele sihtasutusele ja lisaks küsib sihtasutus kampaania toetuseks ka raha. Aitäh! Aitäh! No, ma ütleksin selle kohta, et aga see on kodanikuühiskond. Me kõik ju toetame kodanikuühiskonda. Varro Vooglaid on kodanikuühiskond, kusjuures tõeline kodanikuühiskond, tõeline non-governmental või valitsusväline organisatsioon, erinevalt enamikust nendest, kes riigi rahakotist mingil määral raha saavad, aga samuti ennast kodanikuühiskonnaks nimetavad. Et Varro Vooglaiu initsiatiiv on puhas kodaniku algatus, ja kui te ei ole sellega nõus, siis te ei ole nõus sellega, kuidas toimib demokraatia. Nüüd teie küsimuse vastuseks või täienduseks vastusena loen ma veel ühe tsitaadi ja antud juhul on selle tsitaadi autoriks Urmas Loit, Tartu Ülikooli ajakirjandusõppejõud Urmas Loit, kes ütleb niimoodi, ma käsitleksin ka poliitikute sõnavõtte ajakirjanduse suhtes eeskätt meediakriitilise diskussioonina kvaliteedi üle. Isegi neid, mida on esitanud ringhäälingu nõukogu poliitikutest liikmed ERR-i kohta. Seisukohad on küll tihtipeale reliefsed ja sedasi ei soosi arutelu, kuid samas pole ütlejatel kasutada riiklikke sunnivahendeid oma hoiakute ega karistuste realiseerimiseks. Vabadus ajakirjanduse kohta seisukohta avaldada olgu aga olemas kõigil, kaasa arvatud poliitikutel. Nii et näete, eksperdid leiavad, et poliitikutel on täielik õigus kritiseerida meediat ja see ei ole meedia vabaduse ahistamine ega meedia suukorvistamine. Ja veel kord, Varro Vooglaid käitub Eesti Vabariigi kodanikuna, kellele on garanteeritud seesuguse käitumise õigused. Aitäh!
Aitäh! Palun, nüüd on Urmas Kruusel võimalus esitada küsimus. Aitäh, austatud istungi juhataja, lugupeetud Mart Helme! Üritasite küll eelmises vastuses jätta mulje, et teid miski selle sihtasutusega ei seo ja see on niivõrd vaba ja sõltumata organisatsioon, et tal igasugune puutumus puutub. Seda on küll keeruline uskuda. Aga kuna teie erakonna liikmed ja ka teie olete väga kriitiline olnud, eriti Eesti rahvusringhäälingu suhtes, siis ma saan sellest ühte ainult välja lugeda, et Tallinna televisioonis on kõik väga korrektne, on aastaid väga korrektselt toimunud ja seal on saate juhtide kaasa arvatud teie enda saates osalemine olnud ääretult erapooletu ja läbipaistev või olen ma millestki valesti aru saanud? Aitäh! Ma pean kahetsusega tunnistama, et te olete millest tõesti valesti aru saanud. Mina olen Tallinna TV-saadetes täpselt samasugune külaline, nagu ma olen ERR-i saadetes. Mul ei ole seal mingeid privileege, mul ei ole seal mingit ei rahalist, intellektuaalset ega institutsionaalset osalust. Nii et kui Tallinna TV kutsub mind külla, kuhu ta mind viimasel ajal kutsub suhteliselt harva, sest see saate formaat, milles me aastaid esinesime, on lõppenud. See, kuidas me hindame ühe või teise meediakanali erapooletust või erapoolikust, sõltub ilmselt vaataja meelsusest. Ma siin ei anna hinnanguid kellegile. Aga kui te küsite minu seostest Varro Vooglajuga, ma pean Varro Vooglajust, Markus Järvist ja kogu sihtasutus perekonna ja traditsiooni kaitseks aktivistidest sügavalt lugu. Nad on väga sügavalt mõjutanud meie poliitilist diskursust, meie poliitikas toimuvaid diskussioone, toonud siia hoopis teistsugust mõtlemist, hoopis teistsuguseid teemasid, kui need, mida nii nimetatud euroopalike väärtuste raames lubatakse meil juba kasutada. Nad on seda tabusid purustanud, piire nihutanud ja see on äärmiselt tänuväärne tegevus, kui me tahame, et demokraatlik vaba mõttevahetusega ühiskond säiliks. Aitäh! Ma tänan ja järgmisena on siseminister, ma lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena on siseminister Mart Helmele küsimus Heljo Pikhofil. Palun. Aitäh, hea Mart Helme peaministri ülesannetest. Ausad valimised on üks demokraatia aluspõhimõtetest. Täna on võimul koalitsioon, mille üks osapool on oma liidrite suure püüönud. E-valimised on täielik häbiplekk. E-valimiste usaldusväärsus on olematu ning sisuliselt loto. Aga ka seda, et üks põhjusi, miks Kuusikut räigelt rünnati, oli tema soov võtta pulkadine lahti e-valimised. Viimastel valimistel anti elektrooniliselt 43,7% häältest. Kas te soovite väita, et ametis olev valitsus on võimule tulnud võltsitud häältega? Aitäh! Ma soovin väita midagi väga, väga lihtsalt ja arusaadavat. Ma soovin väita, et praegusel hetkel ei ole meil võimalik näha e-valimiste protsessi algusest lõpuni läbipaistvana ja kontrollitavana. Me teame ka seda, et e-valimiste tulemused on praeguseks juba hävitatud, nii nagu nad ka varasemate valimiste järgselt peaaegu kohe väga kiiresti hävitatakse, nii et neid ei ole võimalik arhiveerida ja kontrollida ka kaugemas tulevikus. Me arvame, et see olukord ei ole normaalne ja me arvame, et selleks, et ühiskonnas neid seesuguseid kahtlusi hajutada, tuleb e-valimiste süsteem avada, pulkadeks lahti võtta ja selgeks teha, kas meie kahtlused on alusetud või nendel kahtlustel on aluseid ja kui selgub, et on mingisuguseid vigu, mingisuguseid kuritarvitamise võimalusi, siis tuleb need likvideerida ja sellisel juhul ei ole meil mitte midagi selle vastu, et e-valimised kui niisugused jätkuvad. Aitäh! Aitäh! Täiendav küsimus, Heljo Pikhof, palun! Eesti avalikus sai viimaste nädalate jooksul kaasa elada uue ettevõtlus- ja infotehnoloogia ministri leidmisele. Kuid on ameteid, mille täitmine on veelgi raske. Kuidas on teie ridades krüptograafidega, kes suudaks kontrollida süsteemi ja hajutada teie hirme e-hääletussüsteemi turvalisuse osas?
Ja ma küsin ka, kas pabersedelid on alles? Aitäh. Vabandust, ma viimast lauset ei kuulnud. Kas pabersedelid on alles, on viimane lause? Pabersedelid. Pabersedelid, ma ei tea, kui kaua neid säilitatakse, aga me teame seda, et neid on võimalik korduvalt üle lugeda. Aga ma siin ei ole midagi naljakat. Kui te arvate, et ma teen stand-up show'd, siis see on suur eksitus. Ma ei tee stand-up show'd. Kui ma tahaksin teha, siis ma teeksin palju vaimukama. Et ma olen andekas inimene ja võin väga hästi nalja teha. Võin teile anekdoote ka rääkida, meil on veel siin 3 tundi, kui te tahate. Aga ma arvan, et siiski piirdume küsimuste ja vastustega. Mis puutub pabersedelitesse, siis me teame, et meil eelmises Riigikogu koosseisus oli pabersedelite ülelugemise tagajärjel ühe häälelise võiduga Riigikogus Viktoria Ladõnskaja-Kubits. Kui neid hääli ei oleks saanud üle lugeda, siis oleks tema asemel olnud siin Sven Sester. E-valimiste puhul meil seesugune ülelugemise kontrollprotseduuri võimalus puudub. Ja see on just see, mida me kritiseerime ja mida me tahaksime likvideerida. Ma ei näe siin midagi illegitiimset, ma ei näe siin midagi, mis kuidagi kahjustaks Eesti e-riigi kuvandit. Küll tahan ma aga öelda selles kontekstis muidugi midagi väga põhimõttelist. Selle lühikese ajaga, mis ma olen olnud ametis, olen ma tegelenud ka kõigi nende hangete ja hangete rahastamise küsimustega, mis puudutavad IT-valdkonda. Ja olen ka valitsuse teiste liikmetega sel teemal vestelnud ja me oleme väga selgelt jõudnud arusaamisele, et Eesti e-riik on jõudnud seisu, kus me peame ette valmistama hakkama uut tiigrihüpet, sest vastasel korral me oleme avastame ennast ühel hetkel moraalselt ja füüsiliselt vananenud e-riigi seisundist ja me loomulikult keegi seda ei taha. Nii et paneme turvarihmad kinni, meil on vaja uut tiigrihüpet, aga see nõuab ka palju rohkem raha kui see esimene tiigrihüpe ja selle raha leidmine muidugi on jälle peavalu. Aga see on vältimatult vajalik, kui me tahame oma positsiooni selles valdkonnas säilitada. Nii, aitäh. Küsimus on Urmas Kruusel, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, lugupeetud Mart Helme. Kindlasti üks demokraatia väljendus ja aluspõhimõtte väljendus on siin ka saalis, kus rahva poolt valitud saadikud teostavad rahva esindatust ja viivad ellu väga olulisi otsuseid. Sellel uuel istungijärgul või sellel uuel koosseisul me märkasime seda, et meie uus liige Ruuben Kaalep näitas väga selgelt vastuolulist käemärki, mida ülemaailmselt mõistetakse väga palju valge rassi ülemvõimu märgina. Siis, kui valitsuse liikmed astusid ametisse, siis lausa 2 ministrit kasutasid seda sama märki. Eile külastas meid väga vastuoluline poliitik Euroopast Le Pen, kelle seotus vene meelsusega on väga ilmne ja arusaadav väga selgelt kodumaal, aga tuleb välja, et teie seda siin meil Eestis ei mõista. Ruuben Kaalep tegi temaga eile samasuguse selfie. Ja nüüd on selgunud, et kui see pilt läks üles ja Le Pen kodumaale tagasi jõudis, siis küsite käest, et kas te olete ikka aru saanud, et mida te demonstreerite. Ja peale seda, kui tema käest seda küsiti, palus ta selle pildi ära koristada. Kas te nüüd mõistate, kas te vähemalt nüüd mõistate ja saate aru sellest, et mis moodi võib ühiskonda lõhestada ja häirida selliste märkide kasutamine selles kohas, mis on rahva poolt valitud? Kas te tunnistate, et see läks üle piiri ja see oli väga halb nali? Ma väga loodan, et te nägite ka Moshe tulistaja filmi antud esmaspäeval rahvusringhäälingus ja mõtlesite selle üle veel järgi. Aitäh! Aitäh! Ei mõista, ei tunnista, ei vabanda, ei lase liberaalidel ette kirjutada endale, mida tohib ja mida ei tohi. See on teie tõlgendus
aastakümneid kasutusel olnud okei märgist. See on teie perverteeritud tõlgendus aastakümneid kasutusel olnud okei märgist. Ei tunnista, ei lase endale dikteerida, ei lase ennast tsenseerida. Unustage ära. Selge, aitäh. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja lähme edasi uue küsimuse juurde, mille esitab siseminister Mart Helmele Yoko Alender. Palun. Aitäh, hea koosoleku juhataja, hea Mart Helme, peaministri ametis. Küsimus puudutab lähisuhtevägivalda. See kuulub teie haldusalasse samuti siseministrina. Ühe teie ministrikandidaadi väidetavate tegude tõttu tuli see teema taaskord väga valusalt Eesti avalikkuse ette. See, et need asjad tulevad avalikkuse ette, on iseenesest väga oluline ja iga sõna, mis selles protsessis öeldakse, eriti valitsusliikmete poolt, on ülioluline. Seda on kinnitanud ka teie haldusalas töötavad spetsialistid. Ma arvan, et väga oluline oleks olnud ka neile kuulda seda sõna, seda hukkamõistu teie käest, et igasugune vägivald, ka lähisuhte vägivald, on täiesti lubamatu. Seda hukkamõistu me teie käest siseministrina ei ole kuulnud. Palun täna peaministri ametis, ma arvan, et võib-olla kõige enam on seda hukkamõistu vaja kuulda nendel naistel, kes ei ole veel leidnud tuge, ei ole veel leidnud seda jõudu, et tulla oma murega kellegi juurde ja rääkida. Kas te täna mõistate lähisuhte vägivalla üheselt ja selgelt hukka? Aitäh! Vabandust, ma olen selle alati hukka mõistnud. See on iseenesest mõistetav, et lähisuhte vägivalda, nagu ka muud vägivalda, ei saa käsitada teisiti kui ainult hukka mõistu seisukohast. Mis puutub sellesse, kas me püüame igati abistada nii lähisuhte kui ka muu vägivalla all kannatajad, siis jaa. Eelmisel aastal oma katuserahadest andsime me 100 000 eurot naiste varjupaikade toetuseks, kompenseerimaks seda, mis oli ühe varasema valitsuse poolt nendelt ära võetud. Nii et me oleme tegudes näidanud, et me võitleme lähisuhte vägivalla vastu ja püüame selle ohvreid aidata. Aitäh! Aitäh! Täiendav küsimus. Yoko Alender, palun. Aitäh, hea koosoleku juhataja, hea Mart Helme. Rääkisite siin ühele eelmisele küsimusele vastates oma soojadest sidemetest Varro Vooglaiu ja tema poolt juhitava sihtasutuse ja nende maailmavaatega. Nii selle sihtasutuse esindaja kui teie ise kahetsusväärselt olete maininud, et see teema, mis oli õhus, on, seda saab käsitleda peresisese asjana. Kas te olete jätkuvalt seisukohal, et lähisuhte vägivald on peresisene asi? Aitäh. Ma ei tea, ma ei mäleta, et ma oleksin midagi niisugust öelnud, aga põhimõtteliselt ta on loomulikult peresisene asi. Küsimus on selles, et kas seda peresisese asjana ei saa tolereerida. Loomulikult on see peresisene asi, aga peresisene asi peab ühel hetkel muutuma asjaks, mis on ka ühiskonna asi. Ja kui te küsite, kas siseministeerium selle küsimusega tegeleb, jah, politseijuhiga kohtusime alles siin mõned päevad tagasi, muuhulgas oli teemaks ka see teema. Nii et mul jääb täiesti aru saamatuks, miks püütakse kogu aeg ja miks just eelkõige Reformierakond ja sotsid püüavad meile inkrimineerida mingisugust toksilist maskuliinsust. Ja no nagu siin juba tsiteeriti, et me pidavad olema rahuldamata mehed, kes vajavad tasuta bordelle. No kuulge, ajakirjanduses kaks juhtivat ajakirjaniku arutlevad sel teemal, et EKRE mehed on rahuldamata ja vajavad tasuta bordelle. Kuulge, kui kaugele võib minna? Kas see ei ole mõnitamine? Kas see ei ole ebaväärikas käitumine? Kas see ei ole ebaväärikas süüdistamine? Mõelge nüüd ise ja siis te püüate meile külge kleepida mingit naiste vägivalla silti. Unustage ära, meie armastame oma naisi, armastame oma tütreid, armastame oma minijaid, sügavalt armastame peaministri lugu. Lõpetage meie süüdistamine selles, lõpetage. Aitäh,
viimane küsimus selles teemas on Liina Kersnale, palun. Aitäh! Ma kõigepealt lükkaks ümber ühe valeväite, mida te olete korduvalt kasutanud. Et sel aastal on naiste varjupaikade rahastamine läbi aegade kõige kõrgem. Naiste varjupaigad saavad esimest korda oma tegevuseks 1 miljoni. Nii et väide, et kusagil oleks naiste varjupaikade rahastust vähendatud, ei vasta lihtsalt tõele. 4 aastat tagasi veel oli naiste varjupaikade rahastamine 500 000. Aga mitte sellest ei tahtnud ma küsida. Te oma esimesel valitsuse pressikonverentsil ütlesite, et teie jaoks on õõvastav ja vastuvõetamatu, et mingisugused lastekaitsjad sekkuvad pere siseasjadesse. Nüüd olete toonud kauem minister ja ma loodan, et teid on briifitud sellest, mis on lastekaitsjate ülesanne ja eriti veel juhtude puhul, kus on kahtlus lähisuhte vägivallaks. Ja minu küsimus nüüd ongi, et kas teid on briifitud sel teemal, millised on lastekaitsjate ülesanded ja millised võimalikud traumad võivad olla lähisuhte vägivalla puhul ka lastel? Aitäh teile! Aitäh! Ma ei tea, mis nimetus nendel asutustel oli, kelledele me katuserahasest 100 000 eurot tantsime. Võibolla need olid mingid tugikeskused, võibolla ma kasutasin vale väljendit, ma ei oska öelda. Ega tas fakt on see, et me oleme neid praktiliselt aidanud ja see peaks olema ka siiski mingisugune teie jaoks võibolla väga vähe maksev, aga siiski mingi kinnitus sellest, et me hoolime inimestest. Teiseks, mis puutub lastesse? Ma elasin aastaid majas, kus ühes tiivas oli laste varjupaik. Ma tean väga hästi. Ma nägin õue peal neid lapsi, kui nad tulid, mis nad olid üle elanud, kuidas nad kannatasid, kuidas nii mõnigi nendest ka halvale teele sattus. Et mul on see kõik väga-väga selge. Küll ei saa ma aga olla nõus sellega, et ajalehe artikli peale ilmuvad ühe niigi frustreeritud perekonna ukse taha lastekaitsjad, kes hakkavad seal sisuliselt psühhoterrorit kasutama selleks, et mingit tunnistust välja pressida. Nii olen ma vähemalt kuulnud seda ja seda ma ei saa heaks kiita. Küll on loomulikult igasugune lastele turvatunde, neile psühholoogilise nõustamise ja mille kõige pakkumine ülimalt vajalik, sellepärast me teame väga hästi, et meil on liiga palju katkeseid perekondi. Või paari suhteid, mis iganes. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse arutelu. Ja järgmisena on võimalik Sven Mikseril esitada küsimus siseminister Mart Helmele. Palun! Aitäh! Härra Helme, vaadates teie emotsionaalselt ülesköetud esitust, ma võin teile kinnitada, et mingit toksilist maskuliinsust või üldse eriti mingit maskuliinsust selle põhjal, mida me näeme, me teile kindlasti ei inkrimineeri, et võite olla rahulik. Ja kui olete väsinud, võite puhata. Aga jätkuks Urmas Kruuse küsimusele või õieti teie vastusele, ma tahan öelda, et Marine Le Pen, teie sõber, siiski lasi prantsuse liberaalidele endale ette kirjutada 1,12 ja eemaldas selle küsitava käemärgiga foto ja ka andis selgitusi, et teadnuks ta, mida see tähendab, siis ta kindlasti sellist fotot ei oleks endast teha ega eksponeerida laskunud. Siiski ka see ei muuda olematuks tõsi asja, et Marine Le Pen on mitmel puhul ja mitmel teemal esinenud seisukohtadega, mis on otseselt vastuolus Eesti rahvuslike julgeoleku huvidega. Ja selles valguses ma tahaks väga selgelt jah, ei vastust teilt küsimusele, et kas peaminister Jüri Ratas ja või välisminister Urmas Reinsalu on enne Marine Le Peni visiiti teie poole pöördunud ja palunud või soovitanud teil ja teistel EKRE ministritel Marine Le Peniga mitte kohtuda või ei ole Jüri Ratas ega Urmas Reinsalu midagi taolist teinud. Aitäh! Aitäh! Ei, sellist palvet ei ole meile keegi esitanud. See palve oleks enne kuulmatu ja selle palve me lükkaksime ka kohe kategooriliselt tagasi. Keegi ei dikteeri meile, kellega me vabas riigist kohtuda tahame. Marine Le Pen ei ole kriminaal kurjategija, kellele peaks tegema mingisuguseid sissesõidu takistusi, nagu siin on meie ajakirjanduses ka spekuleeritud, et teda ei tohiks üldse Eestisse lasta. Ta on Euroopas, kus veel kehtivad mingis ulatuses demokraatlikud õigused ja vabadused, selle Euroopa kodanik.
Nii et ma ei saa üldse kogu sellest asiataasist aru. See on lihtsalt mõistetamatu, mis puutub sellesse käemärki ja pildi ärakoristamisse, siis siin me näemegi, kuhu on juba jõudnud Lääne-Euroopa pehmostumine. Ma loodan, et Eesti mitte kunagi niisuguseks pehmostunud riigiks ei muutu, kus inimesed sisemiselt keelavad endale asju. Ei ole tarvis endale sisemiselt tsensuuri kehtestada ja hakata keelama asju, mis on täiesti isenest mõistetavad. See käemärk ei ole mingi valge rassi ülemvõimu märk, see käemärk on okei märk, aga kui te tahate inkrimineerida jällegi kaudselt mingisuguseid rassistlikke motiive meile, siis ma ütlen teile midagi. Ma ütlen teile, kui eestlased oleksid nahavärvilt mustad, siis võitleksin ma nende õiguste, suveräänsuse ja rahvusriikluse eest sama kirglikult nagu eestlaste eest, kes praegu ei ole veel mustad, vaid on endiselt valged. Aitäh. Täiendav küsimus, Sven Mikser. Ja võib-olla, härra Helme, te peaksite loobuma täiendavalt selgitamast neid mõtteid, seisukohte ja žeste, mida nendel tundlikel teemadel teie ise ja teie kolleegid EKRE-st olete teinud või öelnud, sest enamasti teevad need asja hullemaks. Aga miks ma küsisin teilt peaministri ja välisministri soovituste kohta? Põhjuseks on see, et mitmed teie koalitsioonikaaslased on ka avaldanud mõtteid seoses teie sõbra külaskäiguga. Näiteks üks Isamaa erakonna liige on oma blogipostituses kirjutanud, et ka meie ei kavatse muutuda, ma tsiteerin, kiites EKRE viguritele ja tempudele takka või kas või häbelikult nendest vaikida. Eriti aga ei kavatseme vaikida siis, kui EKRE sõnad ja teod võivad kujutada meie julgeolekule ja suveräänsusele potentsiaalset ohtu. Unustage ära, tsitaadi lõpp. Ja selles valguses, kuna otse teie poole, teie koalitsioonipartnerid ei ole pöördunud ega selliseid soovitusi või palveid mitte kohtuda esitanud, siis ma küsin teilt täiendavalt, et kas valitsuse välispoliitiline liin on ühtne ja teie ja teiste EKRE ministrite kohtumine Marine Le Peniga on selle valitsuse ühtse välispoliitilise joonega täielikult kooskõlas? Aitäh. Jah, see on valitsuse välispoliitilise joonega täiesti kooskõlas, sest me oleme vabas Euroopas, kus on esialgu mõtte, poliitiliste otsuste, poliitiliste veendumuste, parteilise eelistuse vabadus. Seda ei ole veel üheltki Euroopa riigi kodanikult ära võetud ja seetõttu meil Eesti kodanikena on vabadus kohtuda oma osalise mõttekaaslasega, kes on Prantsusmaa kodanik. Ma ei saa veel kord aru sellest paanilisest, kuidas ma ütlen nüüd viisakamalt, arutelust, hea küll ütleme siis niimoodi, Eesti julgeoleku kahjustamise. Milles seisneb Eesti julgeoleku kahjustamine? Kas me oleme NATO põhja lasknud? Kas me oleme Euroopa Liidu põhja lasknud? Kas me oleme saatnud liitlasväed Eestist ära? Milles seisneb see? Mitte milleski. Vastupidi, see, et siin saalis viibiva paari erakonna inimesed kasutavad oma sidemeid selleks, et oma enda riiki ja üht valitsuskoalitsiooni erakonda laimata välismeedias, see on Eesti julgeoleku ja Eesti maine kahjustamine. Mitte see, et meie erakond kuulub valitsusse. See ei kahjusta Eesti julgeolekut ega ka mitte Eesti mainet. Eesti mainet kahjustab kaotajate võimetus kaotusega leppida. Aitäh. Aitäh. Küsimuse võimalus on Jürgen Ligil. Palun. Aitäh, härra Helme. Mina ka ei nimeta Le Peni kriminaalkurjategijaks, küll aga ma ütleks, et teie suhtumine teemasse on kriminaalne. See, kuidas te upitate ja toetate inimest, kes tahab teha NATO-st mingisuguse sisuliselt politsei, kes ei pea prioriteediks artikkel 5 ja keda siis kiidavad takka Jaak Madison ja teised igas sellises kohas, kus ta ütleb, et meil on teised prioriteedid ja see prioriteet on tegelikult siis liitlassuhete lõhkumine erinevates formis. Aga kuna teie ei tee vahet sise- ja välispoliitikal, siis ma küsin siseturvalisuse kohta edasi. See on teie professioon, kõik üks julgeoleku teema, Le Peni otseselt ei puuduta, aga teid küll. Loen ühe tsitaadi.
Võin tuua ühe konkreetse näite otse elust. Igapäevane probleem on perevägivald, mille kohta on prokuratuur võtnud seisukoha, mis omakorda edastatud politseile, et selle suhtes menetlusi ei alustata. Põhjendusi on erinevaid. Kas öeldakse, et ei soovitada perekonna ellu tungida või tuuakse põhjendus, et tihti soovivad kannatanud tavaliselt naisterahvad ilm menetlust lõpetada. Samas lähtutakse perevägivallul puhul alati eeldusest, et peab olema alus arvata, et ähvardaja viib oma ähvarduse täide ja on seda kas varem teinud või on juba alustanud selle nimel tegutsema. Seda juttu rääkis, mis on täiesti vastuolus parteiliiniga ja teie korduvatele sõnavõttudele ka täna, teie uus minister Kert Kingo siin mõni kuu tagasi tuleb eeldada, et koduvägivald on reaalsus ja niimoodi suhtuda nii tunnistajatesse kui potentsiaalsete kannatanutesse, isegi kui nad ei taha avalikult rääkida. Kuidas te seda lõhet seletate, kui te muudest lõhedest ei taha rääkida? Ja aitäh! Ja, no, ma ei tea, kui mitmes kord ma pean ütlema, et palun ärge inkrimineerige meile mingit perevägivalla toetamise seisukohta. Seda ei ole. Küll on Kert Kingo aga jurist ja teeb väga hästi vahet propagandal, mida teie teete siin saalis praegu, ja reaalsusel, mis põhineb faktidel. Ja on täiesti selge see, et kedagi ei saa hukka mõista enne, kui see on faktiliselt tõestatud ja faktiline tõestus, kui see kohtus jõuab, vajab tõendusmaterjali. See on selle asja mõte. Vastasel korral me võiksime ju kõiki siin hakata süüdi mõistma milleski. No, miski ei meeldi teie juures, mõistame süüdi. Kannate vale pintsakut, olete süüdi selles, et olete vale värvi pintsaku selga panud. Et ei ole vaja muuta iga tihti peale ka kontekstist välja kisutud seisukohta kohe poliitiliseks rünnakuks, süüdistuseks, asjotaasiks. Ma saan aru, et siin saalis on see teatud määral paratamatu, aga siiski võiks võibolla piiri pidada. Keegi ei ole sellega toetanud perevägivalda, vaid on vastupidi räägitud sellest, kui raske on seda tõestada ja kui raske ja vähkasvajalikult siirdeid ajav probleem see on. Kui te nüüd deduktiivset meetodit kasutate, siis te saate sellest tsitaadist just nii aru, aga mitte nii, et see on perevägivalda kuidagi toetav ja heakskiitev seisukoht. Seda see kindlasti ei ole. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja lähme järgmise juurde, mille on esitanud Maris Lauri, siseminister Mart Helmele. Palun! Aitäh! Mul on ikkagi küsimus härra Helmele, kes on peaministri ülesannetes. Te olete rääkinud väga palju sellest, mis on süvariik, aga minult küsivad ikkagi inimesed, sealhulgas minu valijad, et mis asi see on. Mina päris täpselt aru ei saanud. Õnneks siin ühe varasemale küsimusele te vastasite, et pilt sai natuke selgemaks. Aga mõneti. Minul ja väga paljudel teistelgi on jäänud ikkagi mulje, et teie arvates on ka Eestis see süvariik olemas. Teatavasti Eestis eriteenistusi ei ole, meil on julgeoleku asutused. Et kas siis teie määratlus on ebakorrektne või on ta kuidagi teistmoodi Eesti kohta? Aitäh! Jaa, aitäh! See on väga hea küsimus ja sellele küsimusele ma annan veel parema vastuse. Ja vastus seisneb selles, et tõmbame siin nüüd paralleeli e-valimistega. Me tahame selgusele jõuda, kas süvariik eksisteerib Eestis või ei eksisteeri. Selleks tahame me tugevdada julgeolekuasutuste kontrolli tegevust Riigikogus. Selleks tahan ma jõuda selgusele oma kohtumistel, oma läbirääkimistel ka meie julgeolekuasutuste juhtidega, mida nad täpselt teevad. Mul on võimalik selles suhtes pilti selgemaks saada ka praegu eelarve kujundamisel, sest et kui meil tahetakse raha saada, siis peab ka ütlema, mille jaoks seda raha tahetakse saada. Ja selle tegevuse käigus me jõuame selgusele, nii nagu e-valimiste puhul, kas on turvaline või ei ole turvaline, kas on süvariik või ei ole süvariik. See on vastus. Aitäh! Aitäh! Täiendav küsimus, Maris Lauri, palun! Aitäh! Ma sain nüüd teie vastusest aru, et teie tõmbate võrdusmärgi eri teenistuste ja julgeoleku asutuste vastu. Nii, hästi.
Ma sain praegusest vastusest aru, et te ei ole päris kindel, kas Eestis on süvariik või ei ole. Varasemalt olete te rääkinud sellest väga kindlas kõneviisis ja ka väga paljud teie erakonnakaaslased on rääkinud kindlas kõneviisis, et süvariik on olemas. Kui on süvariik olemas, siis ilmselt keegi seda süvariiki juhib. Nagu me teame, siis julgeoleku asutuse juhtkonnad määratakse Eestis Vabariigi valitsuse määrustega. Nad ise on moodustatud nii-öelda põhiseaduslikkuse kohaselt seadustega, Riigikogul on siin kontrolli osa. Et minul on siis küsimus selline, et kes teie arvates siis seda süvariiki juhivad? Aitäh. Jah, ja ma vastasin eelmisele küsimusele. Me tahame sellest selgusele jõuda, kas see eksisteerib või ei eksisteeri. Ja kui eksisteerib, siis kuidas seda kasutatakse? Kui me selles selgusele jõuame, et seda ei ole, siis me oleme väga rahul. Kui me jõuame selgusele, et see on, siis tuleb sellele piire ette panna. Aitäh. Aitäh. Selle teema viimane küsimus. Jürgen Ligi, palun. Aitäh. Pean tunnistama, te ei vastan mu eelmisele küsimusele Kert Kingo tsitaadi kohta. Kert Kingo just asus siis vägivalla ohvritele või väidetavatele ohvrite kaitsele. Ja on, tema jutt oli täpselt vastuolus sellele, kus te olete rünnanud tunnistajaid ja kõiki, kes on vägivallast rääkinud ja õigustanud siis ühte inimest selle tõttu, et on teil on sobiv parteilane. Aga süvariigi teemal, et nüüd teiselt poolt see Kert Kingo on siin ka süvariigist käinud rääkimas sügisel ja toonud erinevaid. Teie olete talle esitanud eksiv küsimusi, tema on vastanud jah, vaieldamatult. Ja need süvariigi elementid, mis mulle kiiresti meelde tulevad, olid siis prokuratuur eelkõige, ajakirjandus, politsei. Kert Kingo on kenasti öelnud, et jah, tõepoolest täpselt nii on, nagu te küsite. Ja teilt leiab huvitavad sitaatega infiltreerunud reeturitest erinevatest struktuuridest ja need ei ole sellised pehmod ja närvilised vastused nagu täna on, need on ikkagi sellised mehised, sellised EKRE parimas stiilis, igal pool on reeturid ja EKRE. Öelge, te olete nüüd tükka aega ametis olnud, kaua te neid reetureid kannatate seal ja millised olete te tuvastanud? Te olete nimeliselt nimetanud ka Elmar Vaherit ja nimetanud ka peaprokurori, et erinevates sõnavõtudes. Öelge, kui kaugel te nüüd oma paljastamistööga olete, millal me saame oma tulemust, nendest tulemustest teada? Vaat seda ma ei oska ennustada teile, mis tulevik toob. Ja ma ei ole üldse närviline ja ma ei ole üldse ebakindel oma vastustes. Ma olen kaks korda vastanud, mis on minu seisukoht praegu siseministrina selles küsimuses. Ja töö nende institutsioonidega selle välja selgitamiseks, mida nad teevad või mida nad ei tee, käib. Ja tulemused saavad ühel hetkel avalikuks. Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise ja järgmisena on küsimus Aivar Sõerdil, siseminister Mart Helmele. Palun! Austatud juhataja, austatud minister, aktsiisipoliitika teemat me siin eelmistes punktides käsitlesimegi ja noh, ma mõningal määral oleme sa teemat siin täna avanud. Et ma pean tunnistama, et ma olen nendest eelmistest vastustest natukene üllatunud, sest et noh, ma olen aru saanud, et ikkagi siin mitmel erakonnal on huvi piirikaubandus tõrjuda ja ühe meetmena tunnistame, et selleks võiks olla aktsiisi langetus. Ja see eelnõu, mille nüüd meie siin menetlusse andsime teisel mail ja millele osas valitsus ei ole noh, kahe nädala jooksul veel seisukohta võtnud, et noh, siin me pakume, kõige pakumegi aktsiisi langetust piirikaubanduse tõrjumise meetmena, siis pakume lahendust, et määrade erinevus Lätiga ei tohiks noh, olla väga suur. Vahe peaks olema selline, et kaoks majanduslik huvi sinna sõita. Ja noh, kolmandaks nende määrate noh, väljapakkumisel me kasutasime KPMG poolt läbi viidud analüüsi. Ja noh, rahandusminister on öelnud, et noh, sõltumata sellest, et opositsioon selle eelnõu algatas, et see väärib toetamist.
Ja nüüd te siin ütlesite täna, et siin on ikkagi, ei ole päris see, mis vaja on. Et kas ma saan õieti aru, et te siseministrina siis jätate sellele eelnõule heakskiidu andmata? Kui te jätate andmata heakskiidu, siis kas te äkki põhjendaksite, et mis seal siis meil valesti on? Aktsiisi teemat teile arutasite ka valitsuskabinetis. Aitäh. Jah, me arutasime jah ja ei ole jõudnud veel lõplikule kokkuleppele. Ja seni kuni me ei ole jõudnud omavahel lõplikule kokkuleppele, ei kooskõlasta me ka teie eelnõu ega langeta lõpliku otsust. Ja, aga see tulevik, millal see kõik kätte jõuab, on käega katsuda, nii et kannatust. Aitäh. Aitäh, Aivar Sõerd. Teine täiendav küsimus. Huvist asja vastu ikkagi ma natukene täpsustaksin oma küsimust tulenevalt eilsetest arengutest. Et eile tõepoolest, nagu tänasest ajalehest päevalehest saame lugeda, et majandusminister on öelnud, et ta tahab väga näha rahandusministri arvutusi. Rahandusminister oma arvutused eile lauale pani valitsuskabineti nõupidamisel. Aga nii nagu ma olen aru saanud sellest informatsioonist, mis on siin meediasse antud, et siiski te kokkuleppele ei jõudnud, et mis seal nendes ministri arvutustes siis oli, mis ei annud võimalus siis kokkuleppele jõuda. Et rääkige natukene sellest eilsest arutelust ja miks te kokkuleppele eile ei jõudnud. Arvutused on, ja ma kujutan ette, et päevalehe informatsioon oli mõnevõrra vananenud, võibolla võetud mingi kommentaar enne, kui need numbrid seal laua peale pandi. Milles ei ole veel lõplikult kokkuleppele jõutud, on see, kui suurel määral langetada lahja alkoholi aktsiisi, kui suurel määral langetada kange alkoholi aktsiisi ja missugune peab nende kahe aktsiisi vaheline, omavaheline vahe olema. See on veel lõplikult kokkuleppimata ja seetõttu me ei saa praegu ka öelda, et me oleme käed löönud. Aitäh! Aitäh. Järgmine küsimus samal teemal on võimalik esitada Riina Sikkutil. Palun. Aitäh, hea juhataja. Hea Mart Helme. Aktsiisi teema on tegelikult juba Urmas Kruusele vastates. Teie vastus peegeldas seda, et alkoholi aktsiisi langetamise tõttu kasvava laekumise arval oleks võimalik teha erakorralist pensionitõusu. Mul on tunne, et nii nagu sõnadele ei omista tähtsust, et võibolla ka numbritele ei omista tähtsust. Et kas te kujutate ette, et kui palju peab aktsiisi laekumine kasvama, et näiteks 10 eurost erakorralist pensionitõusu teha? See on üks pool. Aga nii nagu Aivar Sõerd väljendas üllatust, et teie vastused peegeldavad, et te tõesti ei mõista neid küsimusi lastekaitsete töö, lähisuhte, vägivalla olemuse, ajakirjanduse rolli, riigi välispoliitilise kursi tähtsuse e-valimiste usaldusväärsuse kohta. Et täpselt samamoodi selle kohta, et mis on ühes või teises rollis sobiv või mitte. Et noh, näiteks see siin on, vaadake siia, see siin on Pikk Peeter. See asub nimetis sõrme ja nimeta matsi vahel. Aga teie poolt viidatud globalistlik, liberaalne, lääne maailm on andnud sellele Eestile teistsuguse tähenduse. Ja tõesti, minu lapsed seda tähendust ei tea. Nende jaoks Pikk Peeter võib olla Pikk Peeter. Me ei saa sellest mitte midagi muud välja lugeda. Aga minu poolt sellise žesti tegemine valitsusliikme suhtes on äärmiselt ebaviisakas. Kui ma seda žesti ei tee, ei ole tegemist enese tsensuuriga. See on elementaarne viisakus. See on kokku lepitud reeglite ja tähenduste austamine. Ja tähendused võivad aja jooksul muutuda. Ja mul on tunne, et ei saa sellest aru. Ja sellest on väga kahju. Ma loodan, et te soovite oma rolli edaspidi paremini täita ja ka meie küsimustele sisukamaid vastuseid anda. Kas see ootus on minu poolt õigustatud? Minu arvates olen ma siin täiesti sisulisi vastuseid annud. Kui kellegil on midagi arusaamatuks jäänud, siis on kahju muidugi. Mis puutub sellesse, et mingisugused inimesed on mingisuguses märgis kokku leppinud, siis vaat mina nende inimeste hulka ei kuulu, kes on selles kokku leppinud. Ja mina sellest kokkuleppest kinni ei pea. Kui liberaalid on kokku leppinud, et mingisugune käeliigutus tähendab midagi, no
Mina ei ole liberaal, minu jaoks ei tähenda. Minu jaoks tähendab see head tuju. Meie oleme konservatiivide poolel kokku leppinud, et see on hea tuju märk. Kui teie sa olete kokku leppinud milleski muus, siis on meil lihtsalt kahe maailmavaate konflikt. Ja nii lihtne see ongi. Mis puutub selles, et ma ei sobi ministriks, siis vastupidi. Ma sobin liiga hästi ministriks, sellepärast, et ma teen asju teistmoodi. Ei tiksu lihtsalt ministrina, nagu me oleme siin näinud mitmetes eelmistes valitsustes, kus inimesed lihtsalt tiksuvad ministrina. Väga tore. Istun autosse, sõidutatakse mind, tulen koosolekule, loen ametnike materjali ette. Ja ma tunnistan, ma ei ole veel kahe nädala jooksul kõiki oma haldusala, valdusala asju täiesti selgeks saanud, aga ma tegelen sellega päevast päeva, pikkade päevad tundide jooksul. Ja mis puutub sellesse, et mina ei saa aru Eesti välispoliitikast. Vabandust, ma olen üks väheseid inimesi, kes saab aru välispoliitikast üldse Eestis. Üks väga väheseid inimesi, kes saab aru geopoliitikast. Üks väga väheseid inimesi, kellel on diplomaadi kogemus ja kes teab, et maailm ei ole täna enam see, mis ta oli 10 aastat tagasi, 20 aastat tagasi või 50 aastat tagasi. Enamik siin saalis elab mingisuguses üleeilses maailmas. Seda maailma ei ole enam olemas. Tulge, ärgake üles, inimesed. Ärgake üles, maailm on teine. Te ei saa sellest aru. Ma pean teid šokiteraapiaga äratama. Ja see šokiteraapia ongi meie erakonna üks viise Eestis stagnatsioonist välja tulla. Ja ma teen seda iga päev praegu siin ka. Aitäh! Aitäh! Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Ja järgmine küsimus on Jaak Madissonil, siseminister Mart Helmele. Palun. Aitäh, austatud Riigikogu esimees ja siseminister. Seda küsimus, mis teemal ma küsin, on käsitletud ka varem siin infotunnis. Nimelt on viimaste aastate jooksul vaheldunud ette olukordi, kus on pöördunud minu poole isikuid, kes on sündinud 20-tel, 30-tel Petserimaal, Setumaal, nendel aladel, mis olid Eesti Vabariigi kontrolli all. Ja nende põhiline mure on see, et kui nemad lähevad dokumenti vahetama, saama uut Eesti Vabariigi passi, siis nende sünnikohaks on märgitud Venemaa. Kuigi me teame, et need alad on ebaseaduslikult annekteeritud Venemaa külge ja nende sünnikoht oli siiski ju Eesti Vabariik. Ja nii kaua, kui ei ole loovutatud alasid vabatahtlikult Venemaale, mida me üritame ju iga hinna eest vältida, siis peaks siiski olema märgitud nende sünnikohaks Eesti, mitte Venemaa. Eelmise valitsuse ajal oli poliitikaks see, et igal juhul märgitakse sünnikohaks see riik, kes kontrollib mingid maa-alasid. Kas selline küsimus jõuab siseministeeriumi tööplaani, et hakataks edaspidi märkima passidesse sünnikohaks Eesti Vabariik, kuna need isikud on sündinud Eestis aladel, mis kuuluvad Eestile? Aitäh! Jah, siin praegu see praktika põhineb Vabariigi valitsuse 2015. aasta 8. augusti määrusel, mis on võtnud aluseks sünnikoha määramisel Eesti Vabariigi ja Vene Föderatsiooni vahelise kontrolljoone. Nüüd me teame väga hästi, et Eesti riigi järjepidevuse seisukohast ei ole see korrektne. See on, noh, kuidas öelda, bürokraatlikult oma elu lihtsaks tegemine. Selle teema peaks tõstatama kuna juba 2005. aastast alates on olnud praktika, et sünnikohana märgitakse see territoorium, mis on teise riigi kontrolli all, siis siit ongi tulenud see, et formaaljuriidiliselt Eesti Vabariigi territooriumil siis teisel pool kontrolli on sündinud inimeste puhul pannakse sünnikohaks Vene Föderatsioon. See ei ole korrektne. See peaks olema sellisel juhul märgistatud vastavalt sünnikoht Eesti Vabariik, võib-olla sulgudes või täiendusena, praegu Vene Föderatsiooni kontrolli all. See oleks meie riigi juriidilise järjepidevuse seisukohast korrektne, aga praegu hetke seisuga ei ole Vabariigi valitsuse päevakorras seesuguste ümberkorralduste tegemine. Selleks on vaja algatada uus juriidiline initsiatiiv. Aitäh!
Aitäh! Täiendav küsimus, Jaak Madison, palun! Suur tänu! Ma jätkan siit edasi kohe sarnase teemaga, mis haakub meie õigusliku järjepidevusse ja meie kodanike kohtlemist nende õige sünnikoha järgi. Nimelt viimastel aegadel on tõstatunud suuresti küsimus Eesti välispoliitikast ja välispoolsest kursist. Teatavasti ka ametisolev valitsus on rõhutanud, et Eesti välispoliitika kurss on orienteeritud headele liitlassuhetele NATO-s, Ameerika Ühendriikidega, samuti meie naabritega, Poolaga, Lätiga, Leeduga, Soomega. Kuidas teie hetkel peaministri asetäitjana valitsuses siin infotunnis suhtute sellesse, kui väga mõjukad Eesti poliitikud on korduvalt oma sõnades muutnud suunda. Nimelt, kui me räägime headest suhetest Ameerika Ühendriikidega, siis alles 2016 aasta täiesti avalikult sõnu valimata mõnitati ühte kandidaati, kes mõne inimese õnnetuseks sai presidendiks. Aga jätkuvalt head koostööd NATO-s ja ka Eesti Vabariigiga. Ka näiteks selles, et kui 2008 teostas sõjalist rünnet Venemaa Gruusia vastu, okupeeris alasid, siis alles vähem kui 2-3 aastat hiljem õigustas toonane välisminister Urmas Paet viisavabaduse kehtestamist Venemaa ja Euroopa Liidu vahel, mis näiteks Läti presidendi sõnul 2010. aasta detsembris olevat otsustatud Euroopa Liidu tasemel, kus Eestil Lätil polevatki midagi öelda. Kuidas te suhtute sellistesse pretsedentidesse, kus ühel päeval räägitakse üht ja teisel päeval teist ja kas te näete sellises tegevuses peaministri asetäitjana ohtu Eesti julgeolekule ja välispoliitikale, mis võib nõrgestada meie liitlassuhteid väga oluliste liitlastega? Aitäh! Ja aitäh! Siin me näemegi seda, mida me oleme nii oppositsioonis kui ka praegu kritiseerinud. See on selgrootus meie välispoliitikas. See on kus tuul sealt meel, kui ütlevad kusagil Saksamaal riigijuhid, et nii, nüüd me hakkame Venemaaga viisavabadust tegema, siis meie hüüame kohe hurraa, teeme viisavabaduse. Kui seal öeldakse, et ei, nüüd me kehtestame sanktsioonid, siis nüüd me karjume kohe hurraa, nüüd me kehtestame sanktsioonid. See ongi see, mida me kritiseerime Eesti järjepidevuses ja see on see iseseisev välispoliitiline vaade maailmale, mida esindame meie ja mida kritiseerivad meie opponentid, kui nad räägivad siin Marine Le Penist. Me saame näha, sõbrad, mida te hakkate Marine Le Penist rääkima siis, kui ta Prantsusmaa presidendiks valitakse. Teete hoopis teist juttu, teete hoopis teise näo, nii nagu ka Donald Trumpi puhul. Nii et see on see selgrootuse kriitika, mida me oleme esindanud kogu aeg ja selgroog, mida me oleme püüdnud näidata kogu aeg ja mida püütakse murda. Ka tänased küsimused siin saalis demonstreerivad ju väga selgelt ühte. EKRE, tunnistage tingimusteta kapitulatsiooni. Ärge rääkige ausat juttu. Ärge esindage oma seisukohti. Kapituleeruge ja tulge üle meie retoorika peale. Tehke ja rääkige täpselt seda, mida meie, mis on heaks kiidetud ja mille kohta ei tohi näidata teatud käemärki. Aga meie ütleme, et meie näitame okei märki. Ma ei hakka teid praegu sellega küll provotseerima, aga ma näitan ikka seda okei märki, sest me ei lase endale dikteerida mingisuguseid ideoloogilisi dogmasid ja piiranguid. Aitäh! Aitäh! Selles teemas rohkem küsimusi ei ole. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Nüüd ilmus üks. Ekraanil see ei paistnud, aga kuna meil mõni minut on, siis palun võimalikult kiiresti, muidu saab lihtsalt aeg otsa. Ele Heveraus, palun. Ja suur aitäh, härra eesistuja. Ja suur aitäh, härra Mart Helme, täna siin vastamast. Teid kutsuti siia kui peaministri kohusetäitjat ja kui siseministrit ja vastavalt olid ka küsimused. Paraku teie vastused ei peegeldanud ei ühte ega teist rolli. Ma usun, et te vastasite kui Mart Helme vähemalt. Mina olen sellest niimoodi aru saanud,
püüdes tõestada seda, et kõik need mõtted, mis on teie peas, on terved, et kõik need väljendused, mida te väljendate, on kohased. Kõik see võib olla ühe inimese jaoks väga oluline ja oma perekeskel arutamiseks. Aga täna te olete siin peaministri ja siseministri kohustes olnud ja vastanud küsimustele ja ma pean ka mitte väga sobivaks ennast võrrelda Donald Trumpiga, kui te olete natukenegi tema kõnesid kuulnud, siis siin need vahed on ääretult suured. Et ma väga loodaks, et teid kannaks edaspidi tegevustes ja siis ka lähtuvalt vastustes vastutustunne riigi valitsemise eest, mitte enesekesksus. Tänan. Ja aitäh. Vaadake, midagi ei ole teha, kui sa oled alfa isane ja värvikas isiksus, siis sa oled seda nii siseministrina kui peaministrile kohusetäitjana. Aitäh. Aitäh. Lõpetan selle küsimuse käsitlemise. Rohkem ma ajanapuse tõttu ülejäänud ei jõua käsitleda, aga mul on südamele panna teile, lugupeetud opositsioonisaadikud, et te näete kõik, meil on 3 valitsuse liiget, 3 ministrit siin, et palun ärge raisake ülejäänud ministrite tööaega sellega, et te lasete neil lihtsalt siin istuda ja jätta nende enda tööülesanded muud täitmata. Nii et aitäh kõikidele osalemast, infotund on lõppenud.